Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg nkaus nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav muab coj los piav tham txoj me dab neeg Maum Nyaj Lwm. Thiab nyob li ntu no los kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es yog li no cia rau kuv muab tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog mus li ib nyuag pliag. Yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws los mus nrog kuv koom ntu ntawm no thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, saib kuv yuav muab ntu ntawm no tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Nyob rau hauv lub nroog Hab Toom, tom qab lub ntuj los nag tas, ib tog ntuj tseem tsaus nti, tiam sis ib tog ntuj, tshav ntuj nruab tshav ntuj pib ntsa tuaj mus rau hauv lub nroog, ua rau pom tej lwg dej, tej pas av, tej nplooj nroj nplooj ntsuag ua ntub nag npliag nplaws, tiam sis ho kaj huv si los ntawm tus duab tshav ntuj uas nyuam qhuav ntsa tuaj mus, ua rau txhua tsav txhua yam qab ntug ntshiab si kaj nrig. Nws yog lub ntuj uas tom qab los nag tag nrho es tig rov tshav, zoo yam li txoj kev nyuaj siab uas peem dhau plaws es kaj nrig. Vwj Loov Thaij thiab Kav Tsawb nrog rau cov tub rog uas tseem seem ntawd thaj tsam li ntawm 12 txhiab leej tub rog ntawd tig rov qab los mus ntsia rau hauv lub nroog Hab Toom lub vaj loog. Cov huab dub huab doog pib tshem, thaum no ntsiag to tsis hnov suab xob nroo xob nthe, tiam sis kaj nrig ib cag tuaj mus yog tus duab tshav ntuj uas ci ntsa tuaj mus ziab rau cov dej nag uas nyuam qhuav poob los rau hauv lub ntiaj teb no. Thaum no nyob nyob leej cov tub rog uas tua los tsis tuag nkaug los tsis ua cas, txiav tu tag lawm los ib pliag yuav rov sawv. Nws cia li maj mam txhos caug thiab ntog pawg pes lug, nyias huas nyias siav, npaum nkaus li ua tsis tau pa, ces cia li pos pos hauv siab thiab huab huab cheej tuag pawg pes lug. Maj mam tuag ob tug peb tug 10 tus 20 tus, ces cia li tuag tsheej pab tsheej npoj ua nws tsis seem txog ib tug li lawm txog qhov kawg. Txawm yog tsis tuag los ntawm hniav ntaj hniav riam los nyob nyob nws cia li tuag nws li lawm. Thaum no Vwj Loov Thaij thiaj li paub kiag lawm hais tias Zeej Yim nws ua tiav lawm. Tab sis nag twb tu ib pliag no lawm, vim dej thiab nag thiaj li yog Zeej Yim txoj sia xwb, yog li tam sim no xyov Zeej Yim zoo li cas lawm lauj. Ces Vwj Loov Thaij thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li coj cov tub rog phov nees ntws hla ntawm cov cev tuag uas tsw lwj ntxiag ntawd tsoo rov qab los mus rau hauv vaj loog lauj. Thaum Vwj Loov Thaij lawv rov qab los txog rau hauv vaj loog, tshav ntuj twb ci ntua tuaj mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Vwj Loov Thaij lawv txawm yuav xam tig pes lees rau qhov ub qhov no los yeej tsis muaj txog ib tug neeg li lawm. Lub vaj loog no ntsiag to, txhua txhia qhov chaw ntsoog tas, vaj tsev nphau tag, tsuas yog pom cov tog tw ntoo thiab tej nyuag vuas pob zeb mus rau cov tsiaj tej nyuj nees, tshuav tus puav nyob nplawg ntias rau ub rau no. Vwj Loov Thaij thiab Kav Tsawb nkawd hu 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 Zeej Yim rau ub rau no, nkawd thiaj li mus txog ntua rau hauv lub vaj loog me uas yog lub vaj loog nyob rau hauv plawv. Thaum no Vwj Loov Thaij txawm hu hu ua ciav tsis hnov Zeej Yim teb qhov twg tuaj li. Vwj Loov Thaij thiaj li nce kiag lub tuam tsev siab siab ntawd mus txog ntua rau saum qhov uas txiv huab tais qhov chaw nyob lub rooj zaum lawm ntag. Vwj Loov Thaij mam li saib kiag no, vaj tsev nphau tag, tiam sis nyob rau tom plawv tseem tshuav tib lub lauj kaub uas luaj dav fo lub ncauj ces thaj tsam li ntawm 300 ntawd, ua ciav muaj ib lub pob zeb loj loj kheej lawm, du lug npaum nkaus lub qe qaib, tseem kheej dua lub qe qaib lawm thiab txawb rau saum lub lauj kaub ntawd. Tiam sis lub pob zeb no tawg rhe ib kab nrib pleb nrees, ho pom tib lub pob zeb ca cos npaum nkaus lub hauv paus ntoo nyob rau ntawm ib sab. Lub pob zeb ca cos ntawd ces txawm yog leej xwb ntag. Ho lub pob zeb uas kheej lam tawg ib kab pleb nrib pleb nrees ntawd, ces txawm yog lub Pov uas thaum ntawd leej muab tag nrho nws cov tub rog cov ntsuj plig coj los zwm rau hauv ntag. Thaum uas tsis tau tawg li ntawd nws yog ib lub npua lossis yog ib lub qe zeb uas zoo yam li iav xwb. Tiam sis tom qab Zeej Yim muab nws rab ntaj nkaug ua rau lub qe zeb ntawd lossis lub Pov ntawd tawg rhe lawm, nws thiaj li hloov hlo los ua kiag tib lub pob zeb ntxhib qhua thiab nphob tsu cia lawm xwb. Thaum no Vwj Loos Thaij thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li xam pes lees rau ub rau no, tshuab tej tog tw ntoo tog vaj tog tsev ua nphau los mus tsuam rau lub qua tsev ntawd. Tau tej niag pawg rau ub rau no, Vwj Loos Thaij saib mus rau tej cheeb tsam uas Zeej Yim thiab leej nkawd tau sib tawm tsam, pom lwg tej niag kab ua nws cov tog ntoo thiab cov vua pob zeb ntawd ces swb zog faib hlo rau ob sab xwb, ua rau Vwj Loos Thaij thiab Kav Tsawb nkawd paub tau hais tias Zeej Yim thiab leej nkawd sib tawm tsam muaj ceem npaum li cas. Tiam sis tam sim no tsis pom Zeej Yim lawm, xyov yuav ua cas lauj. Ces nkawd txawm nrhiav raws ris rau ub rau no, yos npaum li twg los yeej tsis pom. Ua ciav ib pliag zog ntawd nkawd hu hu tsis pom Zeej Yim li, mam li hnov cov vua pob zeb nrov khib khlaub nrov puag hauv qab ntawm lub tuam tsev ntawd. Zeej Yim twb raug hluav taws xob muab nrawj ua nws tuaj mus poob rau puag hauv qab ntawm lub tuam tsev ntawd deb nkaus li ib lub qua tsev rau puag hauv qab. Nkawd mam li ncav zoj tuaj mus xauj no, ua ciav sawv tsees ua nws cov vua pob zeb ces poob nrov nrhib nrhawb khib khlaub no rau hauv av. Ntawd ces txawm yog Zeej Yim ntag, tuav rawv tib rab ntaj sawv tsees los av li ntsej muag, ces los av li tiam sis yeej tsis pom los ib tawg ntshav qhov twg, vim rau qhov hais tias Zeej Yim tej qhov txhab tej roj ntsha ua raug mob ntawd twb rov qab xab xeeb nqawm tag. Thaum Vwj Loov Thaij nws pom dheev li no, nws thiaj li qw tawg ntho rau Kav Tsawb hais tias, Npawg Kav Tsawb, Zeej Yim nyob rau hauv no. Thaum no nkawd ob leeg mas zoo siab kawg nkaus, thiaj li nqis plhuav los txog ntua rau hauv no. Zeej Yim txawm hais tias nws cov nqaij tej roj ntsha yuav xab xeeb nqawm tag los nws yeej sab kawg nkaus. Kav Tsawb thiab Vwj Loov Thaij nkawd los txog ntua xwb, Zeej Yim lub cev twb vau ntho, nkawd los txais nkaus tau, ces thiaj li coj Zeej Yim rov qab tawm hauv lub vaj loog uas nphau tag thiab puas tsuaj tag no, tawm los txog rau puag nraum no uas yuav hla ntawm ib tug me nyuam dej mus rau puag tim lub roob tiab nqeeb. Thaum no Zeej Yim sab ntsuav, Zeej Yim thiaj li hais tias, Tij laug Vwj Loov Thaij, neb pab muab kuv coj mus tso rau hauv tus hav dej ntawd, ib nyuag pliag peb mam li mus txuas ntxiv. Ces nkawd thiaj li ua li Zeej Yim hais. Tom qab uas Zeej Yim muaj zog lawm, ces Vwj Loov Thaij nrog rau Kav Tsawb thiab Zeej Yim lawv thiaj li yuav tsum tau coj cov tub rog no rov qab los mus rau lub nroog Lwj Huam, uas yog yuav xa cov tub rog no rov qab los mus rau txiv huab tais Fav Vwv. Vim rau qhov hais tias cov tub rog no yog txiv huab tais Fav Vwv li xwb, thiab ib qho ntxiv huab tais Lis Xeem Tseej los tseem nyob rau puag nraum lub nroog Lwj Huam thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li rov qab los rau puag nraum lub nroog Lwj Huam. Thaum lawv rov qab los txog nrog txoj kev muaj yeej, thaum no ces haj yam ua rau txiv huab tais Fav Vwv nws plho siab rau nws tus vauv Lis Xeem Tseej peb tus tub rog kawg nkaus. Vim li no, thaum txiv huab tais nws pom tau hais tias nws tus vauv Lis Xeem Tseej no peb tus tub rog muaj peev xwm thiab tshaj lij kawg nkaus li, ces txiv huab tais thiaj li hais rau Lis Xeem Tseej hais tias, Me vauv, txhawm rau qhov yuav teeb tsa koj lub nroog rov qab los kom ruaj khov li qub dua, kuv yuav muab 10,000 leej tub rog rau koj coj mus chiv peev tsa koj lub vaj loog kom rov qab ruaj nreeg thiab khov li qub. Thaum no Lis Xeem Tseej thiaj li hais tias, Ua tsaug lauj txiv huab tais. Nyuag yaus yuav nco ntsoov koj tus txiaj tus ntsig. Thaum no txiv huab tais Fov Vwv thiaj li tsa suab hlo luag nrov nrov, uas yeej yog nws tus cwj pwm nyiam luag li ntawd tas li. Txiv huab tais Fov Vwv thiaj li hais rau nws tus me vauv Lis Txeem Txeej hais tias, me vauv, yog li kuv ua txiv xav thov koj li ib tug tub rog, koj ho puas yuav kam rau kuv thiab? Thaum hnov dheev li no, ua rau txiv huab tais Lis Txeem Txeej lossis yog Lis Txeem Txeej nws poob siab nthav hais tias ib tug tub rog uas txiv huab tais Fov Vwv thov ntawd ces yuav tsum yog Vwj Loov Thaij Zeej Yim thiab Kav Tsawb lawv peb tug no ib tug lawm xwb ntag. Tiam sis Vwj Loov Thaij thiab Kav Tsawb nrog rau Zeej Yim lawv sawv daws puav leej yog nws cov phooj ywg xwb. Qhov hais tias yog cov thawj tub rog ces tsuas yog lawv lub tswv yim xwb. Yog yuav cia li muab ib tug phooj ywg ntawm no coj mus ua txiv huab tais Fov Vwv ib tug tub rog yeej yuav tsis tau ib zaug li. Thiab ib qho ntxiv los Vwj Loov Thaij twb tau hais rau Lis Txeem Txeej lawm hais tias tom qab tej hauj lwm tiav tag lawm, Vwj Loov Thaij thiab Zeej Yim lawv yuav maj nroos rov qab mus rau sab teb chaws Hmoob lawm thiab. Yog li no, lawv twb tau txeeb tau lub nroog thiab txhua tsa txhua yam rov qab los rau Lis Txeem Txeej khov kho lawm. Yog li zaum no txog lawv lub caij nyoog uas yuav rov qab kom sai li sai tau, ntshe Vwj Loov Thaij thiab Kav Tsawb nrog rau Zeej Yim lawv twb tsis muaj sij hawm yuav xa Lis Txeem Txeej thiab nws cov tub rog mus kom txog rau puag nraum lub nroog Hav Toom lawm, vim rau qhov hais tias Zeej Yim yog tus maj kawg nkaus uas yuav rov qab mus rau sab teb chaws Hmoob lawm. Ces Lis Txeem Txeej thiaj li hais kiag rau nws yawm txiv hais tias, thov txim ntau txiv huab tais, tsis yog hais tias nyuag yaus tsis xav kam, tiam sis hais ncaj qha hais tias nyuag yaus cov tub rog no, nyuag yaus yuav muab xa mus ua hauj lwm qas num rau lawv puag nraum sab teb chaws Hmoob. Thaum hnov dheev li no ua rau txiv huab tais Fov Vwv ua lub ntsej muag hnyav tsuv, nws txawm hais rau nws tus vauv Lis Txeem Txeej hais tias, me vauv, yog koj yuav xa tub rog mus lawm puag nraum sab teb chaws Hmoob mus ua qas num rau koj, vim li cas kuv cov tub rog coob npaum no kuj muaj ib tug coj los pauv? Thaum no Lis Txeem Txeej nws thiaj li tsa hlo taub hau los ntsia ntsia rau txiv huab tais. Ces Lis Txeem Txeej rov qab nyo hau nyem thiab thov kiag hais tias, txiv huab tais lauj, tsis yog li cas, tiam sis qhov teeb meem no tsuas yog hais tias Zeej Yim, Thaij Loov thiab Kav Tsawb lawv peb tug no xwb thiaj li yuav ua tau qhov teeb meem ntawm no, qhov hauj lwm no kom tiav log. Txawm li cas los txiv huab tais, nyuag yaus thiab txiv huab tais yeej tam me nyuam thiab txiv xwb. Yog hais tias nyuag yaus muaj kev tiv tes tiv taw thaum twg, ces yeej tsuas yog tuaj txob tuaj thov txog txiv huab tais xwb. Ho yog hnov xov zoj hais tias yog txiv huab tais ntsib teeb meem li cas, nyuag yaus yeej yuav tsum maj nroos rov qab los pab kom tau txiv huab tais kom sai li sai tau xwb. Yog li thov txiv huab tais tsis txhob poob siab dab tsi. Thaum no txawm ua rau txiv huab tais tsis tshua txaus siab luaj twg, tiam sis nws kuj tsis pom qab yuav txwv li cas. Qhov uas nws muab tso khuv xim mas yog nws twb tau muab nws 10 txhiab leej tub rog rau Lis Txeem Txeej ua ntej lawm. Thaum no nws ho tig thov Lis Txeem Txeej ib tug tub rog xwb, Lis Txeem Txeej ho tsis kam thiab, ces thiaj li ua rau nws xav zoj hais tias puas yog hais tias nws tab tom ua yuam kev lawm. Tiam sis txiv neej yawg tau hais li cas mus lawm ces yeej yuav tsum ua kom tau. Ib qho ntxiv tim ntsej tim muag lawm, lawv sawv daws coob thiab coob leej ntau tus txiv tsav xwm thiab thawj tub rog loj, ces txiv huab tais thiaj li thim tsis tau nws cov lus rov qab. Txiv huab tais thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg. Uas yog koj hais li ntawd, hnub twg koj li mam xa koj peb tug tub rog mus ua hauj lwm nyob rau sab teb chaws Hmoob? Thaum no Lis Txeem Txeej thiaj li hais tias, txiv huab tais, tam sim thaum uas nyuag yaus tig hlo rov qab ces nyuag yaus yuav txib kiag lawv kom cia li maj nroos mus tam sim lawm xwb. Vim rau qhov hais tias nyuag yaus lub siab yeej maj kom txoj hauj lwm no tiav log kom sai li sai tau. Tiam sis tej zaum kuj yuav tsis paub hais tias yog thaum twg mam li tiav thiab, vim rau qhov hais tias txoj hauj lwm no tsis paub hais tias yuav ntev los luv npaum li cas. Thaum no txiv huab tais Fav Vwv thiaj li ib nyuag luag thiab hais rau nws tus vauv Lis Txeem Txeej hais tias, o, qhov tseeb tiag, koj los kuj npaj lub tswv yim, muaj pluaj siab xav tau lub nroog laj tsawb nyob rau sab teb chaws Hmoob thiab los? Thaum no Lis Txeem Txeej thiaj li tsa hlo taub hau los ntsia kiag rau txiv huab tais Fav Vwv thiab hais tias, tsis yog li ntawd ko txiv huab tais. Txiv huab tais thiaj li hais tias, es yog li vim li cas koj thiaj li tso tub rog mus soj lub teb chaws Hmoob mas? Lis Txheem Ntxees thiaj li hais tias, Qhov kuv tso tub rog mus zaum no tsis yog mus soj, tiam sis vim yog yav tag dhau los kuv tus tij laug Mom Ntxwg Kuav tau tsim muaj ntau tsav ntau yam kev phem kev tsis zoo nyob rau sab teb chaws Hmoob uas yog lub nroog Roob Zeb Quav Poj thiab lub nroog Laj Tsawb yam ntau kawg nkaus. Yog li kuv thiaj li xa kuv peb tug tub rog no rov qab mus txhawm rau qhov yuav tsim kho kom rov qab zoo li qub, thiab kom txoj kev phooj ywg rov qab muaj ruaj nreeg ruaj khov li qub, tsis txhob muaj kev cov nyom sib ntaus sib tua ntxiv lawm xwb. Thaum no Fav Vawv thiaj li hais tias, Me vauv, ua li ntawd ko koj yeej paub hais tias coob leej ntau tus txiv huab tais Suav yuav tsis txaus siab. Lis Txheem Ntxees thiaj li hais tias, Kuv tsuas yog kho qhov teeb meem uas kuv tsev neeg tau tsim ciam xwb, thiab ua raws li lub luag hauj lwm thiab lub hom phiaj uas kuv txiv xav kom kuv tau ua xwb. Ntawd ces yog saib xyuas kom cov pej xeem nyob rau lub nroog Hav Toom ntsib txoj kev nyab xeeb noj qab haus huv, txhob tsim plaub tsim ntug tsim teeb meem rau leej twg, kom muaj kev tsov rog los txog rau cov pej xeem xwb. Thaum Lis Txheem Ntxees hais li no, ces Mom Ntxwg Kuav thiaj li tsis pom qab yuav hais li cas ntxiv. Mom Ntxwg Kuav thiaj li hais tias, Yog koj pom zoo li ntawd ko los ces ua ywj koj siab los tau, tiam sis yog thaum twg koj peb tug tub rog no rov qab los, nco ntsoov coj lawv tuaj fim kuv thiab, vim kuv plhom siab rau koj peb tug tub rog no kawg nkaus li. Lis Txheem Ntxees thiaj li hais tias, Tau kawg. Ces txiv huab tais Fav Vawv thiaj li hais tias, Au, yuav luag tsis nco qab lawm os, tshuav peb hlis tom ntej no ntxiv xwb, ces kuv tus me ntxhais twb txwm 15 xyoo lawm. Txog lub caij nyoog uas thaum ntawd koj txiv wb teem tseg kuv tus me ntxhais thiab koj neb lub rooj sib qhaib, yog li koj twb npaj txhij lawm los pob me vauv? Thaum no Lis Txheem Ntxees thiaj li hais tias, Txiv huab tais, cia nyuag yaus rov qab mus tsim vaj kho tsev, tsim teb kho chaw kom tiaj tus, nyuag yaus mam li maj nroos rov qab tuaj npaj lub rooj tshoob kom tiav nca rau lub sij hawm. Txiv huab tais thiaj li luag ntxhi thiab hais tias, Zoo kawg. Thaum no lub ntxhais huab tais zoo yam li cas nws tsis xav luag li lawm. Yav tag dhau los nws yeej zoo siab thiab kaj siab nrig tos rawv hnub txog nkawd rooj tshoob. Tiam sis thaum no txiv huab tais tig hlo mus ntsia rau ntxhais huab tais los zoo yam li muaj dab tsi khuam hauv nws siab, zoo yam li tsis kaj li. Ntxhais huab tais pheej ntsia ntsoov rau Lis Txheem Ntxees tus thawj tub rog uas npog rawv ntsej muag thiab ev rawv rab maum ntab loj loj ntawd xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li noog rau nws tus ntxhais hais tias, Me ntxhais, yog tseem tshuav dab tsi khuam hauv koj siab, koj sim tham qhia rau txiv seb. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Kuv txiv, kuv tsis muaj dab tsi khuam hauv siab lawm os. Kuv yeej npaj txhij tos txog hnub kuv thiab Lis Txheem Ntxees wb rooj tshoob lawm xwb. Ntxhais huab tais hais li ntawd tiam sis nws lub ntsej muag ntshaus ntsho. Txiv huab tais tsis pom qab hais li cas ces txawm luag ntxhi thiab hais tias, Zoo kawg nkaus li. Ze ze hnub uas neb ob tug me nyuam yuav los sib sau lawm, yog li me vauv thiab me ntxhais, li cas los neb yuav tsum saib xyuas tus kheej, noj kom qab so kom txaus, txog hnub sib yuav thiaj li yuav zoo nkauj zoo nraug na. Zeej Yim ua sawv nyob tuaj rau ib cag, kuj yeej tsis yog hais tias nws tau ntsib tau pom tau nrog ntxhais huab tais los tau npaum li no lub xyoo, es nws yuav tsis muaj kev xav dab tsi tuaj hauv nruab siab li. Qhov tseeb tiag hauv Zeej Yim lub siab, nws kuj ib ke zoo siab hais tias ntxhais huab tais yuav tau ua tshoob nrog tus neeg uas nws tos los tau ntau lub xyoo. Tiam sis ib nplooj siab nws kuj xav hais tias yog ntxhais huab tais paub qhov tseeb ntshe nws yuav chim rau Zeej Yim heev. Thaum no ces twb tshuav tsis muaj pes tsawg hnub lawm xwb uas nyias yuav mus nyias lawm. Ces nyob rau hnub tom qab, Lis Txheem Ntxees txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, ntxhais huab tais Xwm Nij wb yeej tau sib qhaib puag thaum me tuaj lawm tiag, tiam sis wb tsuas tau sib pom puag thaum ntawd, txog tav no twb tsis sib nco qab lawm. Nws pom kuv los nws twb cim tsis tau, nws tsuas xav hais tias yog koj xwb. Ho kuv pom nws los kuv twb cim tsis tau, xav hais tias ntshe yog leej twg xwb. Phooj ywg zoo npaum li no, kuv tsis xav kom koj khuv xim nyob tuaj rau tom qab. Kuv thov noog koj ib los tseeb tseeb seb ntxhais huab tais Xwm Nij, koj saib nws zoo li cas xwb. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Lis Txheem Ntxees hais tias, Lis Txheem Ntxees, yog koj hais dab tsi li ntawd ko, ntxhais huab tais nws pom kuv nws xav hais tias yog koj, nws tsis yog pom koj es xav hais tias yog kuv. Txawm hais tias nws yuav nrog kuv tham los nws yeej tuav rawv koj lub npe xwb. Thiab ib qho, ib txwm kuv yeej tsuas xav hais tias Xwm Nij yog kuv ib tug muam xwb. Lis Txheem Ntxees thiaj li hais tias, Npawg Zeej Yim, kuv xav kom koj xav kom zoo. Yog li ntawd kuv thiab Xwm Nis wb zoo yam li ob tug neeg uas nyuam qhuav sib ntsib sib phom tshiab tshiab, tsis tau muaj kev xav dab tsi nyob tuaj rau hauv nruab siab. Tiam sis neb thiaj li yog ob tug uas tau ua nkauj ua nraug sib tham sib txuas lus los ntev loo. Yog hauv koj lub siab neb xav li cas rau Xwm Nis los koj tsim nyog yuav tsum tau qhia rau nws, thiab yuav tau qhia qhov tseeb kom tag txhua yam rau nws. Kuv xav hais tias nws yeej lees txais tau kawg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Npawg Lis Txheem Ceej, ua tsaug qhov uas koj tseem xav pom txog kuv, tiam sis qhov tseeb tiag lawm kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nkauj uas kuv hlub thiab nyiam los lawm ntev, muaj kev sib hlub sib pab, sib tshua thiab sib hwm. Txawm lub sij hawm kuv yuav nrog ntxhais huab tais Xwm Nis tham los kuv lub siab yeej tsis tau ntxeev ntawm nws mus li. Txawm hais tias ntxhais huab tais Xwm Nis yuav yog ib tug ntxhais uas txawj xav txawj hais lus thiab zoo nkauj heev los nyob hauv kuv nruab siab lawm, yeej tseem tsis tau muaj leej twg los hloov tau kuv tus hluas nkauj ntawd qhov chaw li. Yog hais tias ib hnub twg txoj hmoo los txog, kuv mam li qhia rau nej sawv daws hais tias nws yog leej twg. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Los tsuas yog kuv paub tseeb hais tias yam uas yuav tshwm sim tom ntej no yuav tsis ua rau kuv tus phooj ywg zoo li koj tu siab xwb, ces kuv yeej zoo siab lawm. Vim kuv saib kev phooj ywg nws tseem ceeb dua ib tug hluas nkauj, vim hais tias hluas nkauj ua rau tej phooj ywg rov qab sib ntaus sib tua los yeej muaj. Tiam sis txoj kev phooj ywg thaum ib tug raug ntaus, raug ntsib kev txom nyem lawm, cov phooj ywg yeej pab thiab tsis tso tseg. Kuv thiaj li tsis xav kom ib tug phooj ywg zoo li ntawm koj tu siab rau kuv. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li koj hais los, tiam sis li cas los ua koj tsaug na. Txawm li cas los kuv thov zam txim rau yav tag dhau los uas kuv tau los nyob rau hauv vaj loog thiab siv koj lub npe, thiab siv txhua tsav txhua yam uas yog koj teej tug. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li los. Yog hais tias txhob muaj koj, xyov tam sim no kuv zoo li cas thiab lub teb chaws no xyov puas tsuaj loj npaum li cas lawm. Thaum nkawd tseem tab tom sib sib tham no xwb, ua ciav ntxhais huab tais Xwm Nis tus ntxhais qhev txawm siv kom nyo tuaj txog ntawd, ces nws tuaj tshwm plaws nraum Zeej Yim nraub qaum. Nws pom dheev tub huab tais Lis Txheem Ceej, ces nws thiaj li hawm zog thiab hais tias hawm txog tub huab tais Lis Txheem Ceej. Thaum no Zeej Yim tab tom yuav luag tig mus, tiam sis nws nco dheev tau hais tias nws tab tom nrog Lis Txheem Ceej nyob ua ke, ces nws thiaj li cheem zog tau nws tus kheej. Thaum no Zeej Yim tig rov nraub qaum rau tus nram qub qab xwb, Lis Txheem Ceej thiaj li nas ntxiag lug zog ntawm Zeej Yim los sawv kiag pem Zeej Yim nraub qaum no ntim kiag Zeej Yim thiab hais rau Xwm Nis tus ntxhais qhev hais tias, Yog muaj dab tsi? Ces tus ntxhais qhev ntawd thiaj li hais rau Lis Txheem Ceej hais tias, Tub huab tais, ntxhais huab tais hais tias, nws hais tias nws nyiag kev tawm mus ua si lawm, vim tsis xav kom muaj tub rog raws, yog li nws yuav tos koj mus ntsib nws no. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Yog li ntxhais huab tais mus qhov twg? Tus ntxhais qhev ntawd thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais hais tias koj yeej paub zoo hais tias nws yuav mus qhov twg, yog li kom koj mus ntsib nws, nws muaj lus yuav nrog koj tham, thiab kom koj tsis txhob coj leej twg nrog koj mus no. Thaum no lub Lis Txheem Ceej nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv mam li mus ntsib nws. Ces thaum no tus ntxhais qhev ntawd thiaj li lem fiav rov qab. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Zeej Yim, kuv xav kom koj mus ntsib ntxhais huab tais ib zaug ua zaug kawg. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Lis Txheem Ceej, kuv paub hais tias ntxhais huab tais mus qhov twg, kuv mam li coj koj mus ntsib nws. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Tsis tau, ntxhais huab tais twb hais tias kom tsis txhob coj leej twg mus li. Kuv tsis paub hais tias yog ntxhais huab tais yuav mus qhov twg, yog li koj kav tsij mus cuag nws, kuv yeej tsis xav li cas li. Zeej Yim thiaj li hais tias, tiam sis Lis Txheem Ceej, thaum no Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau, tej zaum Xwm Ib muaj lus yuav nrog koj tham tiag. Yog hais tias koj tsis mus cuag nws, tej zaum nws yuav tsis rov qab los. Kav tsij mus tam sim no. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kuv mam li mus coj ntxhais huab tais rov qab los. Lis Txheem Ceej thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, Mus seb ntxhais huab tais hais dab tsi rau koj na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd. Thaum no lub Zeej Yim txawm tawm tuaj mus cuag ntxhais huab tais. Lis Txheem Ceej sawv nyob tuaj rau puag tom qub qab ntsia Zeej Yim mus ploj qab ntais. Nws ua lub ntsej muag zoo siab hlo, vim hauv Lis Txheem Ceej lub siab nws yeej paub hais tias tej zaum Zeej Yim nws yeej tseem tshuav qee lo lus xav tham qhia rau Xwm Ib thiab, vim Xwm Ib thiab Zeej Yim nkawd zoo yam li ob tug phooj ywg nyob ua ke los ntev lawm. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li tuaj mus nrhiav tau Xwm Ib nyob rau puag nram ib lub tiaj nyom dob dob tag zog. Cov nyom ces txij nkaus qaum taw ntsuab xiab, ces muaj ob tug nyuam kwj deg ntws kiag ob sab vij kiag los toov kiag tau lub pas tiab tiab ua lub pas lag zeb, ho ib lub pob zeb txawb kiag pem toj no. Cov pas nroj uas luaj nkaus li taub ntiv tes tawg daj vog rau txhua txhia qhov chaw, pom cov nyuj thiab cov nees noj zaub txaij vog rau ub rau no. Thaum no lub Zeej Yim tuaj txog rau puag pem no, nws saib rau puag nram ntug dej, ntxhais huab tais zaum tib pob, cua tuaj nplawm ntws ua rau nws cov plaub hau ob kag plaub hau ntawd pob ntseg ya loj ya li, nrog rau cev khaub ncaws dawb paug ua tw siv ntaus cua ntxiag nrov plig plawg. Zeej Yim ntsia ntsia, Zeej Yim xav zoj, Xwm Ij, yog koj tseem tab tom xav dab tsi tiag? Ces Zeej Yim txawm ncaj nraim mus rau puag nram Xwm Ij. Thaum nws tuaj txog ntua pem toj zog no, Zeej Yim thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, yog koj muaj dab tsi? Thaum ntxhais huab tais hnov dheev Zeej Yim lub suab, nws thiaj li tig hlo rov qab los ntsia kiag nruj nruj rau Zeej Yim, ces ntxhais huab tais thiaj li sawv tsees. Thaum no ntxhais huab tais tig hlo tuaj mus rau Zeej Yim, nws cov plaub hau ntaus cua ntxiag nrov nraub qaum tuaj mus, nrog rau cev khaub ncaws nrov plig plawg pem nws xub ntiag. Zeej Yim saib zoj ntxhais huab tais ob lub kua muag ntws si, ob lub me ntsiab muag dub dub hlaws hlo thiab ci quj xwb, ua rau Zeej Yim saib rau ntxhais huab tais Xwm Ij ua ciav yuav quaj tau txaus hlub ua luaj li thiab. Ntxhais huab tais Xwm Ij thiaj li khiav tso sam ntws los qaws lias rau Zeej Yim. Thaum no nws txawm quaj quaj rau Zeej Yim tag zog, ces Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais Xwm Ij, yog koj quaj ua tus dab tsi? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog ob peb hnub dhau los no kuv txhawj txhawj xeeb txog koj. Wb lam nyob ua ke sib ze xwb tiam sis tsis tau nrog koj tham li. Txhua txhua hmo kuv yeej pw tsis tsaug zog xav hais tias koj mus nyob tom lub tshav rog xyov zoo li cas lawm. Zeej Yim nws poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, tej zaum ntshe yog koj tsis paub xwb. Kuv tsuas yog tso kuv peb tus tub rog mus tawm tsam xwb, kuv nyob hauv lub vaj loog xwb hov. Thaum no ntxhais huab tais nws quaj ntsuj ntsim, nws thiaj li teb ib nyuag lo hais tias, Los, cas kuv yuav tsis paub li os? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis txhob quaj lawm, cia li nrog kuv wb rov qab mus. Ntxhais huab tais thiaj li tig hlo nraub qaum rau Zeej Yim, ces nws txawm rov qab mus sawv kiag rau nram lub pob zeb, ntsia ntsoov tuaj rau hauv lub pas dej ntiav ntiav, ua lag zeb txij qaum hauv caug thiab txij hauv caug dav fo rau ub rau no nyob rau sab tim ntug dej sab tid. Cov noog ntxias liaj ntxias teb iav ya los tsawv dawb vog nyob rau sab tid, ncig nquj nquas ntawm ntug dej. Ho cov npooj npaim ces tsawv ua pab ua npog raws ntug dej, thiab ya nqus zib paj raws tej tiaj nyom no. Zeej Yim ntsia ntsia rau ntxhais huab tais ua ciav nws tsis xav hais ib lo lus rau Zeej Yim li lawm. Thaum Zeej Yim hais tias kom los nkawd yuav rov qab mus tsev no, ces nws cia li mus sawv tib pob nrad lawm xwb. Ua ciav ntxhais huab tais pheej tab quaj ntsuj ntsim xwb ua rau Zeej Yim tsis nkag siab li. Ces Zeej Yim thiaj li mus ze zog ntawm ntxhais huab tais thiab mus tuav zog rau ntawm nws xub pwg. Zeej Yim txawm hais rau ntxhais huab tais hais tias, Koj txhawj txhawj kuv heev li los? Tsis txhob txhawj lawm os. Txij no tod tshuav tsis ntev lawm xwb ces wb twb yuav tau nyob ua ke ua txwj ua nkawm. Thaum Zeej Yim hais li no, ces yim hais ntxhais huab tais haj yam yim quaj lawm xwb. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv xav kom cov lus koj hais ko nws yog tseeb tiag es txhob yog lam dag xwb. Zeej Yim nws hais tas Lis Txheem Txeej xwb, vim nws paub hais tias tsis ntev no ces Lis Txheem Txeej thiab ntxhais huab tais nkawd yuav sib sau ua lub neej lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv hais tiag tiag hov, hnub ib koj txiv twb hais ntawd ne, koj tsis nco qab lawm los? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Yog hais tias tseeb tiag ces kuv thov koj ib nqe lus thiab puas yuav tau? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau los mas. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj xav ua yeeb yam nrog kuv los kuv mam ua yeeb yam nrog koj thiab, thiaj li yuav sib phim. Kuv thov koj tsis txhob tso thawj tub rog Zeej Yim rov qab. Yog hais tias koj hlub kuv tiag, thov koj cheem nws nrog kuv nyob thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Es koj hais dab tsi li ntawd ko? Twb muaj kuv nrog koj nyob lawm ne. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tiam sis kuv hlub thiab nyiam thawj tub rog Zeej Yim ib leeg xwb. Txawm yuav yog muaj pes tsawg txhiab pes tsawg pua tus txiv neej nyob qhov twg yuav thooj nkaus li nws los kuv lub siab yeej tsuas muaj nws tib leeg xwb. Thaum no lub ua rau Zeej Yim nws poob siab nthav, Zeej Yim thiaj li tso plhuav nws ob sab tes ntawm ntxhais huab tais xub pwg los. Zeej Yim nws txawm maj mam thaub qab ib ruam. Thaum no ntxhais huab tais tig hlo tuaj ntsia ntsia rau Zeej Yim, Nws quaj ntsuj ntsig, tej me kua muag ntws los ntxaus ntxias rau ntawm sab plhu, nrog rau daim di ncauj nyias ntsais. Thaum no mas ntxhais huab tais ntxim ntxim hlub kawg nkaus li lawm thiab. Zeej Yim nws thiaj li maj mam thaub qab deb zog tib tug zog ntaug nphaws. Ces Zeej Yim txawm hais rau ntxhais huab tais hais tias, Yuav ua li ntawd koj tsis tau. Ntxhais huab tais Xwm Ib thiab tub huab tais Lis Xeem Tseej yeej yog ib nkawm xwb. Ntxhais huab tais, kuv thov kom koj rov qab los tsev thiab. Zeej Yim hais tag nrho li ntawd, nws thiaj li lem fiav tig hlo rov qab. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hu kiag rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim. Thaum Zeej Yim hnov dheev ntxhais huab tais tuav nws lub npe li no, Zeej Yim thiaj li nres zog. Nws xav zoj hais tias yav tag dhau los nws twb npog ntsej muag zoo npaum li ntawd thiab yeej tsis keev cia rau ntxhais huab tais tau pom Zeej Yim thiab Lis Xeem Tseej nkawd nyob ua ke ob leeg ib zaug li. Yeej yuav tsum tsis yog hais tias ntxhais huab tais tuav tau qhov tseeb lawm. Thaum no ntxhais huab tais hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv thov koj tsis txhob ncaim kuv mus thiab, vim yog kuv lub siab muaj koj ib leeg xwb. Thaum no lub Zeej Yim nws maj mam tig hlo rov qab los. Thaum no nws tsis pom qab yuav hais li cas, vim tam sim no ntxhais huab tais twb paub tag txhua yam lawm. Ces ntxhais huab tais nws thiaj li maj mam los ze zuj zus rau ntawm Zeej Yim. Ntxhais huab tais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj puas paub hais tias thawj zaug thaum kuv ntsib koj, kuv yeej paub kiag lawm hais tias koj yeej tsis yog Lis Xeem Tseej. Tiam sis txawm yog li ntawd los kuv yeej tsis tau rhiab tsis tau ntshai, vim hais tias koj tus cwj pwm thiab tus yam ntxwv thiaj li haum kuv siab xwb. Txhua txhua hnub uas tau nrog koj nyob ua ke, tau nrog koj tham, tau pom koj thiab tau nrog koj txuas lus, tsis muaj ib hnub uas kuv yuav tsis kaj siab li. Txawm yog lub sij hawm koj yuav cem, yuav nthe, yuav chim los kuv yeej nyiam koj tag nrho li. Kuv cia siab ntsuj ntsoov hais tias ib hnub twg wb yuav tau nyob ua ke ua txwj ua nkawm, sib hlub mus tag ib sim. Txawm hais tias yuav tsis muaj leej twg ntsiav tawm hais tias koj tsis yog Lis Xeem Tseej los kuv yeej tuav tau koj puag thaum ntej thaum ntxov los lawm. Thaum lub sij hawm mooj tab nej nyob ua ke, koj puas paub mob kuv lub siab npaum li cas? Txhua hnub txhua hmo kuv ntshai ruj rwg, tsam ces mooj tab tuaj txeeb tau koj ntawm kuv mus lawm. Kuv lub siab uas ib txwm kaj nrig, kuv lub zog uas ib txwm muaj khov kho cia li ntaug nphaws, lub siab ntxhov hnyo. Muaj qee zaum kuv xav rau tej yam tsis zoo, hais tias ces yuav mob siab thiab ntsim siab ua luaj li. Cia kuv ua kiag li no, ua kiag li tod, tsuas kom kuv tau koj xwb. Zeej Yim, koj puas paub hais tias txoj kev kuv hlub koj xwb ua rau kuv rais mus ib tug neeg uas ib txwm yeej tsis yog kuv li. Thaum lub sij hawm uas Lis Xeem Tseej nws rov qab los txog, thaum kuv pom dheev, ua rau kuv poob siab nthav, kuv xav zoj hais tias zaum no kuv txoj kev cia siab, kuv txoj kev kaj siab uas kuv cia siab ntsuj ntsoov hais tias yuav tau nyob nrog koj ua txwj ua nkawm, ntshe yuav ploj mus lawm zuj zus xwb, vim rau qhov hais tias txij thaum ntawd los ces koj twb ua zoo yam li tus neeg tsis paub kuv li lawm. Zeej Yim, thov koj coj kuv nrog koj mus thiab. Thaum no lub Zeej Yim tsis pom qab yuav hais li cas, nws twb luj tag, vim rau qhov hais tias Zeej Yim yog tus nkag los rau hauv ntxhais huab tais Xwm Ib lub neej. Zeej Yim yog tus muab txoj kev cia siab rau ntxhais huab tais Xwm Ib. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais, kuv thov txim os. Kuv paub hais tias yam kuv tau ua dhau mus ntawd nws txhaum loj kawg nkaus, tsis muaj hnub kuv yuav zam txim tau. Tiam sis txawm li cas los koj twb muaj koj tus qhaib lawm. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Muaj tus qhaib lawm los twb tsis tau txhais hais tias wb yog txwj yog nkawm, tsis tau txhais hais tias tus kuv hlub kuv nyiam yuav yog Lis Xeem Tseej ib leeg xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tiam sis ntxhais huab tais, koj yuav tsum tau ua raws li txoj cai thiab tej lus cog tseg, thiab thov koj txhob xav li cas rau kuv. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yog tib neeg lub siab zoo yam li txoj cai, yog muab nyiaj muab txiaj tso nrov nrawv saum rooj, muab qaib muab qe los hu plig tas es lub siab hloov, ces ntshe twb tsis nyuaj kuv siab npaum no, vim yog lub siab nws yuam tsis tau raws txoj cai. Txawm kuv yeej paub thiab paub hais tias qhov tseeb qhov cuav yog li cas lawm los kuv lub siab thiaj li tseem yuam tsis tau kom plam ntawm koj mus. Zeej Yim, txawm li cas los thov koj hlub kuv thiab os. Kuv tsis xav kom koj plam ntawm kuv mus li. Yog plam koj mus lawm ces kuv tsis paub xyov lub neej no yuav nyob li cas. Txhua yam no ntshe yuav tsis muaj nqis rau kuv li lawm. Thov koj coj kuv nrog koj mus thiab. Thaum ntawd ces Zeej Yim txawm hais rau ntxhais huab tais Xwm Ib hais tias, Xwm Ib, koj koj xav twj ywm cia tuaj rau hauv nruab siab hais tias wb tsuas tau los sib paub zoo tas nkauj muam nraug nus ib zaug xwb, wb tau sib tham sib txuas lus li tej phooj ywg, tiam sis koj tus qhaib thiab tus txij tus nkawm tiag tiag yog Li Txeem Txeem, es koj tsis txhob xav txog kuv lawm. Thaum no ntxhais huab tais Xeem Ij thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, tiam sis kuv twb tso tsis tau koj, es koj yuav kom kuv ua li cas? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv twb tsis tau ua dab tsi zoo rau koj, kuv thiab Li Txeem Txeem wb los yeej tsuas zoo tib yam xwb. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, ua los mas, tej zaum koj twb tsis nco qab lawm. Twb yog ib lub sij hawm caij nyoog dhau los tau tsib lub xyoo no lawm. Thaum ntawd kuv tseem yau heev, nyuam qhuav muaj 10 xyoo ntau xwb. Tom qab tsis ntev uas Li Txeem Txeem tsev neeg tau tuaj qhaib kuv, thaum ntawd kuv twb tsis tau paub dab tsi li. Tiam sis ntawd yog thawj thawj zaug uas kuv nyiag kev tawm mus ua si. Kuv tsuas yog paub hais tias mus thiaj mus lawm xwb, yeej tsis paub hais tias yuav tig rov qab. Kuv loj hlob los nyob rau lub vaj loog, lub sij hawm uas kuv tau tawm mus rau sab nraud ces yog lub caij mus kav kiab kav khw nrog rau kuv niam thiab kuv txiv xwb. Hnub ntawd kuv tuaj mus ncig ua si, tiam sis kuv tsis yog taug kev, ho kuv mob hav khaub hav tsuag tuaj mus xwb. Kuv thiaj li tuaj mus ntsib ib pab neeg phem. Thaum lawv pom kuv cov tsoos tsho, lawv thiaj li paub hais tias kuv yog ib tug neeg tseem ceeb, vim rau qhov kuv tsis hle kuv khaub ncaws huab tais li. Lawv sawv daws thiaj li hais zom zaws hais tias kuv yuav tsum yog ib tug neeg tseem ceeb qhov twg thiaj muaj nyiaj. Txawm muaj ib tug txiv neej hwj txwv kom nyos los khoov zog thiab nrog kuv tham hais tias, me ntxhais, koj yuav mus lawm qhov twg? Kuv tsuas paub hais tib qho hais tias mus ua si xwb. Ces lawv thiaj li hais tias cia rau lawv mam li coj kuv mus. Thaum ntawd kuv kuj ntshai thiab tsis kam, tiam sis lawv sawv daws muab kuv ntes tau, muab kuv tej saw nyiaj saw kub, tej qee ntsej thiab tej saw tes daws tag, ces lawv muab kuv kaw yoo tshaib tau ib hnub ib hmo. Kuv quaj qhov muag o wb, ho nyob tib tug los av li plaub hau ntxhov poog xwb. Kuv yeej xav tsis txog li hais tias kuv yuav muaj txoj hmoo rov qab tau los ntsib kuv niam kuv txiv. Tiam sis thaum lub sij hawm ntawd, ua ciav kuv ntsia tawm mus rau sab nraud ntawm lub nkuaj ntoo, kuv mam li pom hais tias ua cas pab neeg phem ntawd tab tom raug ib tug nyuag tub muab lawv ntos. Nws yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm thiab zoo nraug tshaj plaws. Kuv lub siab thiaj pub poog. Thaum kuv pom hais tias ntawd ces txawm yog Li Txeem Txeem xwb, nws tau muab cov neeg phem ntawd tua tuag tas, thiab nws thiaj li los tso tau kuv. Kuv quaj dhi thiab qawm lias rau nws, tiam sis nws yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li. Kuv hais tias, Li Txeem Txeem, kuv ntshai heev. Txawm kuv yuav thov Li Txeem Txeem npaum li twg los koj puas paub txog thaum kawg nws hais li cas rau kuv xwb? Nws hais tias nws lub npe hu ua Zeej Yim, tsis yog Li Txeem Txeem. Thiab nws cia li tig hlo nraub qaum rau kuv thiab ncaim kuv mus yam ntsiag moo to. Zeej Yim, koj nco puas tau lawm? Thaum no lub Zeej Yim thiaj li nco dheev tau hais tias muaj ib zaug, thaum ntawd yog thaum uas nws nyuam qhuav nkag tuaj txog ntua rau hauv lub teb chaws Suav thiab ntag. Yeej muaj ntau zaus uas Zeej Yim tau nrog cov neeg phem tub sab taug kev sib ntsuas zog sib ntaus sib tua. Tiam sis zaum ntawd yog thawj zaug, thiab nws thiaj li yog tib zaug uas cov tub sab no nyiag nyiaj nyiag kub thiab ntes tau ib pab me nyuam yaus. Ho dua li ntawd ces tsuas yog cov tub sab nyiag ntaub nyiag xov nyiag nyiaj nyiag kub xwb, tsis lam ntes nyuam yaus li. Zeej Yim thiaj li mam nco dheev tau thaum ntawd muaj ib tug nyuam ntxhais ceb ceb muag quaj quaj qhov muag o wb, plaub hau ntxhov npoo tiag, uas nws pheej tab qawm lub lias rau Zeej Yim thiab hu ib lub npe txawv txawv uas Zeej Yim twb nco tsis tau. Zeej Yim mam li nco tau hais tias thaum ntawd yog Xwm Ij nws hais txog Li Txeem Txeem los sav, vim hais tias Xwm Ij nws twb xub pom Li Txeem Txeem ua ntej ntawd lawm. Ces thaum Xwm Ij hnov Li Txeem Txeem hais tias nws lub npe tsis yog hu ua Li Txeem Txeem, hu ua Zeej Yim no, txij thaum ntawd los nws lub siab cia li faus hlo Zeej Yim tuaj rau hauv nruab siab. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Xwm Ij hais tias, Xwm Ij, lub sij hawm ntawd nws yog kuv lub luag hauj lwm uas yuav tsum tau pab, thiab kuv pab ntawd los vim kuv pom hais tias cov neeg phem no ntes tau ib pab nyuam ntxhais no, tsis paub xyov lawv yuav coj mus yuav nqi lawm qhov twg, kuv thiaj li pab xwb, thov koj tsis txhob muab xav ua chaw tshua. Ntxhais huab tais Xwm Ij thiaj li hais tias, Li ntawd xwb es yog vim li cas koj thiaj li tsis mus kov ploj qab ntais hauv kuv lub neej no? Koj ho tseem rov tshwm los rau kom kuv pom koj. Koj puas paub, thaum koj rov qab los zaum ob, kuv yeej xav lawm hais tias ntshe tsis yog koj. Kuv xav hais tias ntshe yuav yog Li Txeem Txeem tiag no. Ua ciav thaum lub sij hawm kuv rov qab pom koj siv koj cov txuj ntaus nrog cov neeg phem, thiaj li ua rau kuv rov qab cim tau. Zeej Yim, Li Txeem Txeem tuaj qhaib kuv cia, tiam sis koj yog tus tuaj deev kuv lub siab, Koj yuav cia li kom kuv tso koj cia, tsis txhob nco txog koj li lawm, cas koj lub siab yuav phem ua luaj li? Koj sim qhia qhov tseeb los seb yog vim li cas, vim li cas koj thiaj li ua li no rau kuv? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais Xwm Ib hais tias, Ntxhais huab tais, kuv thov txim thiab nawb. Qhov tseeb tiag kuv yeej muaj ib tug uas kuv hlub thiab nyiam nyob rau hauv nruab siab lawm. Kuv yeej hlub thiab nyiam nws los lawm ntev, txawm lo lus hlub tsis tau hais rau nws los kuv lub siab tag nrho yeej muab cog rau nws ib leeg, qee tsis tau mus rau leej twg. Txawm hais tias ib hnub tom ntej kuv thiab nws wb txawm yuav tsis muaj txoj hmoo tau nyob ua ke ua txwj ua nkawm los, ces kuv yeej yuav tshem tsis tau lub siab mus hlub leej twg. Tag tiam neej no yuav tos nws ib leeg lawm xwb, es koj ua ib siab tsis txhob tos kuv lawm nawb mog. Txij no mus, kom koj xav hais tias kuv tuag mus lawm. Thaum Zeej Yim hais tag nrho li no, ces Zeej Yim thiaj li maj mam tig hlo rov qab. Ntxhais huab tais nws quaj quaj kawg nkaus, npaum nkaus li Zeej Yim txiav choj txiav kev tu nrho rau ntxhais huab tais lawm thiab, ua rau ntxhais huab tais lub siab lwj ntsoog tas. Thaum no ntxhais huab tais nws ib ke chim siab thiab tu siab, ntxhais huab tais thiaj li hais kiag rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, kuv yeej yuav tsis kam tso koj mus yooj yim li. Sim neej no kuv yeej yuav ua txhua txoj ncauj ke thaiv kom tau koj thiab kom koj pom hais tias kuv hlub koj npaum li cas. Kuv yuav tsum cheem kom tau koj nrog kuv nyob xwb. Zeej Yim nres zog tiam sis nws tsis tig rov qab los hais ib lo lus li. Ces Zeej Yim thiaj li rov qab mus txuas ntxiv lawm xwb. Thaum no ntxhais huab tais mas chim siab kawg nkaus, nws ib ke so kua muag, ib ke nyem nws ob lub nrig khov khov. Ntxhais huab tais xav zoj hais tias tus neeg uas Zeej Yim hlub ntawd yog leej twg. Yog hais tias yog Mooj Tab mas ntshe yuav mob ntxhais huab tais lub siab heev li, vim nws twb qee muaj kev ntsim siab ntsawv siab nrog Mooj Tab los dua lawm. Qhov nqaij uas tsis mob ces txawm rho riam kua los yeej tsuas hnov khaus khaus xwb, tiam sis lub qhov txhab qub ces txawm yog rho nyuag nplooj nroj nplooj ntsuag los nrws xwb los twb mob ntxaus ntxiag ti nkaus puag hauv nruab siab lawm, thiaj li ua rau ntxhais huab tais nws chim siab heev lauj. Thaum no Zeej Yim os, nws rov zog los txog tsev, huab tais Lis Txheem Txheej kuj yeej tsis noog dab tsi rau Zeej Yim, vim nws tsis xav paub txog tej lus uas Zeej Yim thiab ntxhais huab tais nkawd tau tham. Tiam sis nws kuj yuav tsis zoo ua twj ywm. Lis Txheem Txheej thiaj li noog hais tias, Zeej Yim, koj mus ntsib ntxhais huab tais los es ua li cas lawm xwb? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi ntau thiab. Ntxhais huab tais nws txhawj xeeb txog koj, nws xav kom koj tsis txhob tso koj cov tub rog mus ua qas num kom tag es tseg ib ob tug pov thaiv koj xwb. Tiam sis kuv twb hais tas koj hais tias koj muaj tub rog coob lawm, thiab nws tseem cov tub rog ntawd tseem tshaj li dua peb peb tug no lawm thiab. Ces kuj ua rau ntxhais huab tais tso siab lawm os. Zeej Yim nws tsis xav hais ntau, vim tej lus uas nws hais ntawd tsis yog qhov tseeb. Tiam sis peb ua neeg nyob ces muaj qee zaum yog hais qhov tseeb tawm mus, txoj kev mob siab ntsim siab thiab teeb meem loj tshaj li qhov uas koj yuav dag. Nws yeej yog txoj kev dag, yog ib txoj kev txhaum, tiam sis qee zaum lo lus tseeb yeej pab tsis tau dab tsi. Ces thaum no Zeej Yim nws nyuaj nyuaj siab kawg nkaus. Zeej Yim nws txawm nqa tau ib hub cawv tuaj zaum ib leeg puag saum ruv tsev uas lub tw ruv tsev ncav tuaj mus rau puag nram tus tsag laj kab pob zeb uas siab siab tob tob rau puag hauv lawm. Zeej Yim nws zaum hauv ib leeg nyob rau puag saum qaum tsev no, ua ciav nyob nyob txawm hnov ib daim vuas pob zeb nrov nrawb zoo yam li muaj dab tsi los tsuj ua rau hnyav zog. Qhov tseeb tiag ces Vwj Loov Thaij twb tuaj zaum kiag rau ntawm ib sab lawm. Txawm hais tias Zeej Yim tsis tig mus ntsia los Zeej Yim yeej paub hais tias yuav tsum yog nws tus tij laug Vwj Loov Thaij xwb. Zeej Yim raj ntaj nyob rau ntawm ib sab, tiam sis nws yeej tsis kov tsis ua li cas li. Ces Zeej Yim txawm hliv kiag ib khob cawv tig hlo thiab cev hlo rau Vwj Loov Thaij thiab hais rau Vwj Loov Thaij hais tias, Tij laug, koj tuaj thiab los haus cawv os? Vwj Loov Thaij thiaj li txais nkaus khob cawv, muab tsa hlo haus kiag ib pas thiab. Nws txawm tsa taub hau tuaj mus ntsia rau puag saum lub hli uas nrab nrab tag zog. Vwj Loov Thaij thiaj li hais kiag tawm los hais tias, Thaum ub kuv tseem nyob rau hauv lub vaj loog tub ntsuj li ntsam, xib fwb laus tau hais rau kuv hais tias kuv yog tus tshaj li dua ntais ntawm peb pab pawg tub ntsuj li ntsam. Nws thiaj li teeb tsa rau kuv ua tus coj tag nrho cov tub rog li ntsam tuaj nrhiav koj lub cev. Tiam sis lawv twb tsis paub hais tias qhov tseeb tiag tus tub ntsuj li ntsam uas tshaj li dua ntais hauv lub vaj loog ces txawm yog kuv tus me kwv Zeej Yim no xwb. Kuv tuaj txog rau ntawm qhov chaw no ntsiag to, miv mus kev xwb tseem nrov zog kuv. Tsim nyog koj yuav ceev faj thiab ntshai hais tias yog yeeb ncuab lawm, tiam sis hnov kuv lub suab mus kev xwb koj twb yeej paub hais tias yog kuv lawm, koj mas thiaj yog ib tug tub ntsuj li ntsa uas tshaj li tiag. Zeej Yim thiaj li ib nyuag luaj thiab hais tias, tij laug, koj muab kuv qhuas tshaj dhau lawm. Hauv lub vaj loog no tsis muaj yeeb ncuab thiab tsis muaj leej twg tshaj li dua koj lawm. Thaum kuv ntsuas tsis tau thiab tsis paub hais tias yog leej twg li lawm ces kuv kuj xav hais tias yuav tsum yog koj xwb, nws tsis yog hais tias kuv yog ib tug tub ntsuj li ntsa tshaj li. Vwj Loov Thaij thiaj li rov qab luag zoj ob suab ces Vwj Loov Thaij txawm hais rau Zeej Yim hais tias, me kwv, yog muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv dab tsi ua ciav ho tuaj zaum ib leeg kho siab khuav puag saum tej qaum tsev no? Zeej Yim thiaj li hais tias, tij laug, kuv tsis paub hais tias kuv ua yog lawm los tsis yog. Vwj Loov Thaij txawm hais tias, me kwv, yog muaj dab tsi tham qhia rau tij laug. Txoj kev nyuaj siab ces zoo yam li khob dej kub, tsis muab tham qhia rau leej twg ces ua ua npo npo nyob tuaj rau hauv nruab siab li. Muab theej ib qho rau tij laug, ces tij laug nrog koj xav seb tsim nyog yuav ua li cas. Ces thaum no Zeej Yim txawm ntsia ntsia rau Vwj Loov Thaij, Zeej Yim thiaj li tham qhia tag nrho txhua tsav txhua yam uas tau tshwm sim nyob rau hnub no rau tij laug Vwj Loov Thaij tau mloog tas. Vwj Loov Thaij thiaj li tau hais rau Zeej Yim hais tias, o, qhov koj nyuaj siab, qhov ib yog ntawm ntxhais huab tais, koj twb yeej tsis muaj dab tsi tshua txog ntawm ntxhais huab tais lawm, tiam sis koj tseem txhawj xeeb hais tias tsam nws nyuaj siab thiab tu siab heev tsis pom qab nyob. Ho qhov ob, yog koj tsis kam qhia qhov tseeb rau Lis Xeem Txeej, vim ntshai nyob tsam nws paub qhov tseeb ces nws ho yuav lees txais tsis tau. Tiam sis txoj kev npog qhov tseeb qhia qhov cuav ntawm koj tus kheej ua rau koj nyuaj siab vim rau qhov koj tsis ncaj ncees rau koj tus kheej lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog lawm tij laug, kuv tsis paub yog vim li cas lub sij hawm cov neeg nyob ib ncig ntawm kuv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ntsib teeb meem, kuv kuj pom qab yuav nrog lawv daws nrog lawv tham, yuav pab tau thiab. Tiam sis ua ciav thaum txog rau kuv lawm, kuv xav tsis tawm yuav ua txoj twg li. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, me kwv, luag tej twb hais tias yus ntsia pom hmoov av hauv lwm tus qhov muag, tiam sis koj ntsia tsis pom teej hmoov av uas pog hauv koj qhov muag. Yus khawb tsis cuag yus nraub qaum, ces yog li no ntag. Tiam sis tij laug hais rau koj hais tias, hais txog li ntawm ntxhais huab tais, txawm li cas los koj twb tsis tau hlub tsis tshua txog nws, es koj tseem yuav mus txhawj xeeb txog nws ua dab tsi thaum lub sij hawm nws nyuaj siab? Zoo yam tus choj txoj kev uas koj twb muab txiav tu taw lawm, tij laug xav hais tias yog ib qho zoo kawg uas koj txiav tu nrho rau nws, nws thiaj li yuav paub ua ib siab thiab txiav txim siab ncaim ntawm koj mus. Tam sim no txawm nws mob los nws yuav mob tsis ntev, tiam sis qhov teeb meem loj yog tam sim no koj tsis kam qhia qhov tseeb rau Lis Xeem Txeej, vim koj txhawj xeeb hais tias nyob tsam Lis Xeem Txeej paub qhov tseeb ces nws ho yuav lees txais tsis tau thiab nws yuav muaj kev tu siab. Tiam sis tij laug qhia rau koj paub hais tias kev npog qhov tseeb, hais qhov cuav nws yeej pab daws tau teeb meem tiag, tiam sis nws tsuas daws tau lub sij hawm ntawd xwb, nws yuav rais ua kev chim nyob tuaj rau tom qab. Ib hnub twg yog hais tias Lis Xeem Txeej paub qhov tseeb, nws paub hais tias koj tsis tau hais qhov tseeb rau nws, nws haj yam yuav tu siab rau koj. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li hais tias, tij laug, yog li ntawd kuv yuav ua li cas? Ib sim neej txhua tus neeg uas kuv hlub kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav ua phem rau li, vim ntshai nyob tsam nws tu siab chim siab, kuv thiaj li tau ua li ntawd mus lawm. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, tij laug nkag siab kawg, qee zaum yus hlub qee tus neeg dhau lawm, yus ho rov ua rau nws chim siab, yus ho rov ua rau nws mob, vim yog yus txoj kev hlub txoj kev txhawj dhau lawm. Tiam sis qhov teeb meem no nws twb tau dhau mus lawm ces cia dhau mus kom tag. Koj ua tib zoo hais rau Lis Xeem Txeej kom nws paub qhov tseeb hais tias ntxhais huab tais Xeem Ib tam sim no nws twb paub txhua yam tag lawm, thiab nws tsis txaus siab rau koj li. Txawm yog nws yuav chim siab, yuav npau taws, yuav ntxub koj los kav liam lawm xwb. Yuav mob cia mob ua ib zaug, txhob cia ua ob peb zaug mob. Kuv xav hais tias yog hais tias Lis Xeem Txeej nws yeej hlub ntxhais huab tais Xeem Ib tiag, tej zaum nws yuav lees txais tau qhov tseeb txog thaum uas koj thiab Xeem Ib neb chom lov kev tu tas, tsis muaj dab tsi sib cuam tshuam lawm. Yog hais tias ntxhais huab tais Xeem Ib tso tau koj tseg lawm, kuv xav hais tias tej teeb meem yav tag dhau los xwb, nyaj Lis Xeem Txeej yuav tsis muab coj los ua chaw xav, vim tsis muaj leej twg yuav tig rov qab mus tsim kho tau qhov tsis zoo uas tau muaj dhau los ntawd. Yog ua tau li ntawd ces ntshe lub ntiaj teb no twb tsis muaj ib tug neeg txhaum li. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, ua koj tsaug nawb tij laug Vwj Loov Thaij, cia rau kuv mam li ua li koj hais. Qhov tseeb los kuj yeej tsis phem luaj twg. Kuv xav hais tias tej zaum npawg Lis Xeem Txeej yuav tsum nkag siab thiab to taub kuv xwb. Ua koj tsaug nawb tij laug, yog txhob muaj koj, xyov kuv tseem yuav nyuaj siab li no mus txog rau hnub twg. Thaum no, thaum Zeej Yim nws txiav txim siab tau li no, ces Zeej Yim thiab Vwj Looj Thaij nkawd thiaj li sawv sim nqis kiag saum lub qaum tsev saud los mus. Tib lig lig neeg twb npaj yuav pw zom zaws, Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws los rau tom Lis Txheem Ceej ntshav. Ces Zeej Yim thiaj li los khob khob qhov rooj thiab hu hu Lis Txheem Ceej. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Zeej Yim, twb lig ua luaj no, koj ho tsis tau pw thiab los? Zeej Yim nws thiaj li hais rau Lis Txheem Ceej hais tias, Npawg Lis Txheem Ceej, kuv muaj qee yam qhuas hauv siab, tsis tau hais tawm los rau koj ces lub siab tsis kaj li. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Yog koj muaj dab tsi los cia li hais los xwb, wb yog phooj ywg, kuv yeej tsis xav li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li mam qhia rau Lis Txheem Ceej hais tias, Tau ntau lub xyoo dhau los ua koj ploj lawm, muaj ntau zaus kuv yuav tsum tau thov kev pab ntawm txiv huab tais Faj Vees. Tiam sis txog tav no los kuv yeej tsis tau muaj ib zaug uas yuav tsa suab hu koj yawm txiv hu ua yawm txiv ib zaug li. Ho hais txog li ntawm ntxhais huab tais wb, kuv qhia qhov tseeb rau koj hais tias tsis tau muaj dab tsi tshaj li ntawm ob tug nus muag li. Lis Txheem Ceej thiaj li luag luag thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Teeb meem yog li ko xwb los? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis yog, qhov teeb meem ces twb yog hais tias tam sim no ntxhais huab tais nws paub qhov tseeb lawm. Nws paub qhov tseeb hais tias muaj ob tug Lis Txheem Ceej lawm. Tsis tas li xwb, txhua txhua lub sij hawm nws yeej tuav tau hais tias tus Lis Txheem Ceej tseeb tiag yog leej twg, thiab nws tsis yog nyuam qhuav paub no xwb, nws twb yeej paub ntev los puag thaum uas kuv nyuam qhuav tuaj rau hauv lub nroog no lawm. Kuv yeej xav tsis txog li, ntshe yog ntxhais huab tais muab koj thiab kuv wb ci zoo dhau lawm. Tiam sis kuv tau tsis muaj txiaj ntsig rau ntxhais huab tais thawj thawj zaug thaum uas wb tau sib ntsib. Thaum ntawd nws nyuam qhuav muaj 10 xyoo, kuv nyuam qhuav muaj 11 xyoo xwb. Ntxhais huab tais nyiag kev tawm tuaj mus ua si, kuv pab tau nws ntawm cov neeg phem. Thaum lub sij hawm ntawd nws ceeb thiab ntshai loj kawg nkaus, hauv nws lub ntiaj teb lub neej tsaus ntuj nti, ntshe tsis pom pem hauv ntej. Thaum nws nyob nrog cov neeg phem ntawd, kuv ho mus pab tau nws ncaj rau lub sij hawm ntawd, thiaj li ua rau nws cim ntsoov kuv cia los txog tav no. Qhov tseeb tiag ces ntxhais huab tais twb yeej paub qhov tseeb los lawm ntev lawm. Thov txim uas hnub no kuv tau dag koj li ntawd, vim kuv ntshai hais tias nyob tsam yog kuv qhia qhov tseeb rau koj mus, ces koj ho yuav chim thiab yuav tu siab rau kuv. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Kuv tsis xav li cas, koj tsis txhob ntshai tsam kuv tu siab. Tam sim no yog hais tias ntxhais huab tais nws paub qhov tseeb lawm, hais tias koj yog leej twg kuv yog leej twg lawm, txawm tsis hais los yog kuv yog ntxhais huab tais tej zaum kuv yeej yuav xaiv koj xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsuas yog hais tias ntxhais huab tais nws tseem tsis tau swm koj xwb. Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os, tsuas zoo li kuv hais rau koj ntawd xwb, hais tias hais txog luag nkauj thiab phooj ywg, kuv yeej xaiv koj. Tiam sis qhov kuv txhawj xeeb, yog ntxhais huab tais nws paub qhov tseeb lawm, es txiv huab tais Faj Vees thiab lwm lwm tus ne? Zeej Yim thiaj li hais tias, Qhov ntawd kom koj tsis txhob poob siab. Kuv ntseeg tau hais tias ntxhais huab tais yeej yuav tsis qhia tej no rau leej twg li. Tag kis xwb peb twb yuav rov qab lawm, yuav tsis muaj dab tsi txaus txhawj xeeb lawm. Thaum no Lis Txheem Ceej thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau. Kuv zoo siab kawg, tam sim no koj twb qhia txhua yam rau kuv tag lawm. Hnub qab nram ntsis yuav tsis muaj dab tsi lawm. Ho yog hais tias ho muaj qhov twg tsis haum siab los yeej yog tim kuv txoj kev txiav txim siab lawm xwb, nws tsis yog tim koj lawm. Yog li koj tsis txhob poob siab lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsuas yog koj to taub kuv xwb. Yog li ces thov txim koj thiab nawb, tab kaum koj li lawm ces koj kav tsij pw os. Thaum no Zeej Yim thiaj li tawm mus lawm. Lis Txheem Ceej, thaum nws paub hais tias Zeej Yim thiab Lis Txheem Ceej nkawd ntxhais huab tais xaiv Zeej Yim lawm, nws kuj yeej tsis chim, kuj tsis tu siab thiab. Vim hais tias Lis Txheem Ceej thiab Xwm Ib nkawd txawm yuav yog khub qhaib los twb tsis tau nyob ua ke, tsis tau sib ntsib sib tham kom txaus siab hlo, kom muaj txoj kev xav, txoj kev nco tshwm sim ua ke. Yeej tsim nyog lawm uas Xwm Ib nws yuav muaj siab rau Zeej Yim. Thaum Lis Txheem Ceej nws xav tau li no, ces nws thiaj li xav zoj hais tias txawm li cas los Xwm Ib wb twb yog khub qhaib, kuv yuav cia li kav liam, cia rau Xwm Ib mus raws nws siab ntshaw, ntshe luag zej zog qaum pem yuav hais saib tsis taus kuv thiab. Ho yuav yuam kom nws los hlub kuv los tib neeg lub siab yeej yuam tsis tau li ntawd. Tiam sis txawm li cas los tag kis Zeej Yim twb yuav rov qab lawm. Ntev thiab ntev, nyaj tej zaum nws lub siab yuav hloov los hlub kuv. Thaum no Lis Txheem Ceej los nws kuj pw tsaug zog, ho Zeej Yim los kuj tsis muaj dab tsi khuam siab, ces thaum no nws thiaj li qab siab hlo los pw lawm thiab. Tiam sis os, nyob li ntawm ntxhais huab tais, Thaum Zeej Yim txiav kev tu nrho hais tias nws tsis nco, tsis muaj qhov tshuaj txog, tiam sis ntxhais huab tais nws yeej tso tsis tau tau Zeej Yim tseg li. Ces ntxhais huab tais thiaj li nrhiav txoj ncauj ke yuav cheem kom tau Zeej Yim nyob xwb. Tag kis sawv ntxov tsees xwb, cov txiv tsav xwm twb tsis tau tuaj, cov tub rog cov thawj hauv rog twb tsis tau npaj txhij uas yuav tuaj hawm txiv huab tais. Ntxhais huab tais twb ncaj nraim mus rau tom nws niam thiab nws txiv. Ces ntxhais huab tais txawm mus thov rau nws txiv hais tias, Kuv txiv, li cas no los Lis Txhiaj Ntseej lawv twb yuav rov qab lawm, ho Lis Txhiaj Ntseej twb yuav xa nws peb tug tub rog mus ua qab num nyob rau sab teb chaws Hmoob. Mas tam sim no ntxhais huab tais yeej paub hais tias Zeej Yim thiab Vwj Loov Thaij nrog rau Kav Tsawb lawv mus zaum no yeej yuav tsis rov qab tuaj lawm, vim rau qhov hais tias twb tsis yog hais tias lawv mus ua hauj lwm, tiam sis lawv rov qab lawv qub teb qub chaw lawm xwb. Ntxhais huab tais thiaj li mob siab tag npaum no. Ces ntxhais huab tais txawm hais rau nws txiv hais tias, Kuv xav kom koj npaj ib qho kev lom zem txhawb lawv cov dag zog. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Me ntxhais, kuv yog ib tug txiv huab tais, me ntsis me ntsis xwb yuav npaj ua kev lom zem, ntshe luag teb chaws yuav hais kuv pob thiab ib qho ntxiv. Yuav ua me los ua tsis nyog, yuav ua loj los ua tsis nyog. Yog li koj yuav kom ua kev sib tw kev lom zem dab tsi? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tsis ua loj ua me li kuv txiv, kuv xav twv xav sim nrog Lis Txhiaj Ntseej xwb. Yog hais tias Lis Txhiaj Ntseej nws swb, ces kom nws tseg nws ib tug tub rog los saib xyuas koj thiab zov peb lub vaj loog ntawm no, vim rau qhov hais tias kuv xav pom tag nrho lawm hauv lub vaj loog no tsis muaj ib tug tub rog twg yuav tshaj li npaum li Lis Txhiaj Ntseej peb tug tub rog ntawd ib tug twg li lawm. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Koj ua ntxhais koj xav tau li ko los kuj yog ib qho zoo kawg nkaus li. Yog li koj xav sib tw dab tsi no mas me ntxhais? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Kuv xav sib tw kev tua hneev kuv txiv. Yog hais tias kuv swb peb lub hli tom ntej no tsis tas kom tub huab tais tuaj tos kuv, koj mam li tso tub rog xa kuv mus kom txog lawv puag nraum lub nroog Hav Toom xwb. Tiam sis yog hais tias huab tais Lis Txhiaj Ntseej swb kuv, ces nws yuav tsum tso nws tus thawj tub rog uas muaj lub npe hu hais tias Zeej Yim no los nyob rau hauv lub vaj loog no zov koj kuv txiv. Thaum no ces txiv huab tais thiaj li luag nrov nrov thiab npuaj hauv caug npuaj ncej puab nrov nphaj xwb ntag. Txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog lawm lauj me ntxhais, tus thawj tub rog hu ua Zeej Yim no yog tus uas txiv pom tau hais tias muaj lub dag zog loj thiab muaj tsab peev xwm dua ntais, yuav li koj hais kiag. Tiam sis hnub no twb yog hnub kawg lawm, yog li cas koj ho tsis hais nag hmo ntxov? Kav liam li zog lawm los tsis ua cas, hu tub rog los kuv mam li kom tub rog tso xov mus kom txiv huab tais Lis Txhiaj Ntseej nws npaj nws tus kheej. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Tsis tau kuv txiv, yog ua li ntawd ko ces kuj tsis tshua lom zem lawm. Tos kom nyob nyob, koj cia li tshaj kiag xwb mas thiaj li yuav lom zem. Tos kom txog ntua lub sij hawm ntawd tso. Thaum no lub qhov uas ntxhais huab tais hais li no, mas ntxhais huab tais paub hais tias yog Zeej Yim thiab Lis Txhiaj Ntseej nkawd sib hloov lawm, txiv huab tais yuav tsis paub hais tias yog tus twg. Tab txawm yog ntxhais huab tais kiag los yog hais tias cia li tuaj sawv nres tib pob xwb, es kom ntsia lub ntsej muag xwb ntxhais huab tais yeej cim tsis tau ib yam nkaus. Tiam sis thaum tus yam ntxwv tuav rab ntaj tuav rab hneev los sis yog thaum nws khoov tsis ua ib qho qab num dab tsi lawm, ntxhais huab tais thiaj li yuav ntsia tawm thiab cim kiag tau hais tias tus cwj pwm no yog Zeej Yim los Lis Txhiaj Ntseej tib yam nkaus xwb thiab. Ces ntxhais huab tais thiaj li tsis pub rau nws txiv tshaj lauj. Ces thaum no tom qab uas Zeej Yim, Lis Txhiaj Ntseej thiab Npuj Loov Thaij nrog rau Kav Tsawb lawv npaj nraj txhij tag nyias yuav rov qab mus nyias, ces lawv sawv daws thiaj li npaj tuaj fim txiv huab tais thiab yuav tuaj coj txiv huab tais 5000 leej tub rog li txiv huab tais hais ntawd rov qab mus rau lub nroog Hav Toom no. Ua ciav tom qab txiv huab tais twb kam nws cov tub rog rau Lis Txhiaj Ntseej tag, Lis Txhiaj Ntseej nws tsuas thov 5000 leej xwb, tiam sis txiv huab tais muab 10,000 leej nkaus raws li txiv huab tais tau hais tias. Ces nyob nyob txiv huab tais txawm hais kiag rau Lis Txhiaj Ntseej hais tias, Me vauv, li cas los kuv yeej tseem nyiam tsum ntshaw rau koj ib tug thawj tub rog kawg nkaus li. Yog yuav mus rau sab teb chaws Hmoob mus ob leeg xwb los yeej tau, tiam sis yog li cas los koj tsis tseev no ces kuv xav muab ib qho kev sib tw ua kev lom zem thiab xav hais tias yog kuv thov koj, yog hais tias kuv tus me ntxhais neb ob leeg sib tw, yog hais tias leej twg yeej, tus ntawd yuav muaj cai thov ib nqis ntawm ib tog, txawm yog thov dab tsi los nws yuav tsum kam. Thaum ntxhais huab tais hnov dheev li no ua rau ntxhais huab tais nws poob siab nthav, cas nws txiv ho hloov lus lawm, tsis ua raws li cov lus uas nws tau thov nws txiv. Tiam sis txiv huab tais Faj Vaj los kuj xav kom nws tus me ntxhais nws ceeb thiab ua kom ncaj ncees rau Lis Txhiaj Ntseej thiab. Thaum no txiv huab tais Lis Txhiaj Ntseej poob siab nthav, Nws txawm tsa zog taub hau tuaj mus ntsia rau txiv huab tais nruj nruj. Thaum no txiv huab tais txawm luag nyav nyav, Lis Txheem Txheej thiaj li ua yam tus li ntshai kawg nkaus. Nws txawm noog rau txiv huab tais hais tias, nws yog kev sib tw dab tsi, txiv huab tais? Thaum no txiv huab tais Fav Vawv thiaj li hais tias, koj los yog ib tug neeg muaj txuj siab, kuv tus me ntxhais los kuj yog ib tug me ntxhais uas nyiam rau kev sib tw tua hneev kawg nkaus li. Yog li cia rau neb los sib tw tua hneev. Yog leej twg tua ncaj daim phiaj thiab lub plawv tshaj plaws, tus ntawd yuav yog tus yeej xwb. Ces thaum no txiv huab tais Lis Txheem Txheej tsis muaj txoj hauv kev xaiv, nws thiaj li hais tias, ua li ntawd txiv huab tais Fav Vawv. Ces nkawd ob leeg ntxhais huab tais thiab Lis Txheem Txheej nkawd thiaj li zam zis mus rau tom qhov chaw tua hneev. Lis Txheem Txheej thiaj li tsa hlo tes thiab hais tias, ntxhais huab tais, thov caw koj ua ntej. Thaum no ntxhais huab tais Xwm Ij thiaj li ntsiab ntho rau rab hneev. Nws txawm tig hlo tuaj mus ntsia rau Zeej Yim uas yog tus tub rog npog ntsej muag zoo zoo lawm, thiab zaum no nyob li ntawm Zeej Yim rab ntaj los ntsis ev tuaj lawm. Ces thaum ntxhais huab tais rub hlo nws rab hneev, nws yeej tsis ntsia rau daim phiaj li ntag. Nws lub qhov muag ntsia zoj rau Zeej Yim tag ho tig zoj tuaj mus ntsia rau Lis Txheem Txheej. Ces nws tso plhuav nws tus xub hneev nrov vwg tuaj mus, tib teb ntsia nkaus rau daim plawv phiaj ncaj ncaj rau hauv lub plawv lawm ntag lauj. Mas nyob rau hauv lub plawv yeej muaj ib teev dub nciab luaj nkaus li lub ntsiav kws, tiam sis mas ntxhais huab tais tus xub hneev tuaj mus ntsia kiag rau lub ntsiav kws los puas yog teev dub nciab ntawd lawm ntag. Txawm yuav ncaj npaum twg los yeej ncaj tsis npaum li ntxhais huab tais li lawm lauj. Cov tub rog lawv sawv daws thiaj li qw zom zaws, ho txiv huab tais thiaj li sawv tsees thiab npuaj teg ntxhias hais tias, kuv tus me ntxhais lauj, cas yuav mus tshaj li ua luaj li tiag. Me vauv, zaum no txog koj zeeg lawm lauj. Thaum no, thaum ntxhais huab tais saib kiag rau Lis Txheem Txheej, thaum nws zuaj zog rab hneev thiab zuaj zog tus xub coj los qiab kiag rau ntawm rab hneev nti, ntxhais huab tais paub kiag lawm hais tias tus no tsis yog Lis Txheem Txheej lauj. Zaum no Zeej Yim xyaum tau Lis Txheem Txheej tus yam ntxwv yam npliaj kawg nkaus, yeej tsis txawv Lis Txheem Txheej li lawm ntag. Ntxhais huab tais mam li paub kiag hais tias ua ciav nws ho yuav ntsia tsis tawm hais tias tus huab tais Lis Txheem Txheej no ces txawm yog Zeej Yim xwb. Ntxhais huab tais mam li tig hlo mus ntsia rau tus thawj tub rog Zeej Yim, nws twb tsis ev rab ntaj. Qhov nws tsis ev rab ntaj ntawd mas rab ntaj ntawd hnyav dhau lawm. Yog hais tias nws ev rab ntaj ces nws tus yam ntxwv yuav tsis thooj li Zeej Yim. Ua ntej uas Zeej Yim thiab Lis Txheem Txheej nkawd yuav sawv kev tuaj, Zeej Yim twb tau hais rau Lis Txheem Txheej ua ntej lawm hais tias, nag hmo ntawd ntxhais huab tais tau hais rau Zeej Yim hais tias nws yeej yuav tsis tseg Zeej Yim yooj yim, nws yuav lob kom tau teeb meem rau nkawd xwb no. Mas yog li no ces rau hnub no Zeej Yim ua huab tais Lis Txheem Txheej ua ib hnub ua zaus kawg, ces nkawd los yeej npaj qoo qoo nram tsev tuaj lawm thiab. Thaum no lub ntxhais huab tais os, nws xav zoj hais tias Zeej Yim, kuv twb tua ncaj tag npaum no, tua raug kiag rau lub plawv phiaj lawm, koj yeej yuav tua tsis yeej kuv lawm os. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, yog hais tias lub ntuj yeej pom zoo cia rau ntxhais huab tais yeej kuv, ces cia kuv mam li ua raws li ntxhais huab tais cov lus thov. Tiam sis yog hais tias lub ntuj yeej tsis pom zoo, ces txawm hais tias ntxhais huab tais tua raug lub plawv phiaj lawm los kuv yeej tseem yuav tua kom raug lub plawv phiaj dua thiab. Thaum no txiv huab tais lawv sawv daws mloog zoj, ua ciav ib nyuag qhov kev sib tw me me no xwb cas txiv huab tais Lis Txheem Txheej siab yuav me ua luaj li. Ib lo lus thov xwb los nws tseem yuav tsis kam rau txiv huab tais ua tus thov tiag tiag li los. Tiam sis txawm li ntawd los xij, txawm yuav yog ntuj pab saub pab los yeej yuav tua tsis raug ib zaug li lawm, vim ntxhais huab tais tus xub hneev twb ntsia puv nkaus rau lub teev dub ntawd lawm. Zeej Yim thiaj li rub hlo nws rab hneev. Ntxhais huab tais xav zoj rau hauv siab hais tias, kuv sim saib seb koj yuav ua li cas zaum no. Thaum Zeej Yim tso plhuav nws tus xub hneev tuaj mus tib teb rau ntawm ntxhais huab tais tus xub hneev lub hauv paus xub, tej ncaj ncaj uas nws lub hauv paus xub, tus xub hneev ntawd phua rhe ob sab ua ob nplais. Zeej Yim tus xub hneev tuaj mus teb ntsia nkaus rau lub plawv phiaj uas ntxhais huab tais tus xub hneev tuaj xub mus ntsia ntawd, ua rau ntxhais huab tais tus xub hneev ces phua rhe ob sab, ho Zeej Yim tus ces rhais nrheev rau hauv plawv lawm lauj. Thaum no ntxhais huab tais lub kua muag ntws si, nws xav zoj hais tias Zeej Yim os Zeej Yim, cas koj nim yuav ntshai kuv ua luaj, koj nim yuav thov ntuj thov teb pab kom koj tua kom raug lub plawv phiaj. Tiam sis Yog zoo li no lawm ces kuv mam li ua ib siab tsis seev tsis nco txog koj ntxiv lawm os. Thaum no lub ntxhais huab tais nws lub kua muag ntws si los ntawm sab plhu zeej yim. Thaum no cov neeg lawv qw zom pes zaws tsis muaj leej twg hnov. Zeej Yim txawm txav zog ze zog rau ntawm ntxhais huab tais, nws xav cev tes zoj mus so ntxhais huab tais sab plhu, so ntxhais huab tais lub kua muag, los nws tsis xav kom ua chaw cia siab rau ntxhais huab tais mus ntxiv. Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais, ua ciav koj yuav hlub kuv ua luaj li. Sim neej no txawm hais tias kuv tsis tau koj, koj tsis tau kuv los kuv yeej zoo siab tshaj plaws. Ua ib zaug hauv kuv lub neej, kuv tau muaj txoj hmoo pom ib txoj kev hlub zoo zoo hla dhau ntawm kuv xub ntiag. Ua tsaug uas koj cia rau kuv tau paub thiab tau pom txog koj txoj kev hlub os. Tiam sis thov koj muab khaws cia mus rau tus neeg uas nws hlub koj tiag. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, thov kom wb ob leeg tau los ua nkauj muam nraug nus, nyob koom niam koom txiv, koom ua ib vaj ib tsev. Kuv mam ua ib tug nus zoo hlub hlub koj pauj rau tiam no nawb mog. Thaum no lub ntxhais huab tais lub kua muag los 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 nws yuav tau so nws lawm xwb. Cov neeg sawv daws qw zom pes zaws tsis muaj leej twg hnov txog hais tias Zeej Yim nkawd tham txog dab tsi li. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, zaum no koj yeej lawm ces seb koj xav tau dab tsi, koj hais los rau kuv mam li ua raws li koj hais os. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv yuav tsis thov koj, tiam sis kuv yuav qhia koj paub hais tias Li Cheej Cheej nws nkag siab txhua yam thiab to taub zoo txog ntawm koj. Hauv nws lub siab zoo yam li lub khob dej qhuav uas tseem tos txais koj txoj kev hlub, zoo yam li cov dej ntshiab rau nws tau haus txhawb nws lub dag zog. Yog koj txaus siab muab koj txoj kev hlub uas dawb huv thiab loj npaum li no rau Li Cheej Cheej, nej txoj kev hlub yuav huaj vam thiab loj mus nto ntuj. Ib txhiab ib txhis nws yuav tsis ua rau koj poob kua muag ib yam li kuv lawm, vim nws thiaj yog tus hlub koj tiag. Thaum no lub cov neeg txawm ntsiag zom zaws, saib zoo yam li huab tais Li Cheej Cheej thiab ntxhais huab tais nkawd pheej tab tham dab tsi ces lawv thiaj li ntsiag tag. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tsis paub cai tau ua yuam kev mus lawm. Ntxhais huab tais twb tua raug lub phiaj, los nyuag yaus tseem ua yuam kev tua tau ntxhais huab tais tus xub tawg tas lawm thiab. Zaum no tsis paub hais tias yuav txiav txim li cas, leej twg yog tus yeej tus swb lawm, seb txiv huab tais pom li cas. Thaum no cov txiv tsav xwm lawv sawv daws los yeej sib ntxhi chis chis chaus hais tias Zeej Yim los puas yog Li Cheej Cheej yog tus yeej lawm, vim rau qhov nws tseem tua ncaj dua ntxhais huab tais lawm thiab lauj. Txiv huab tais yuav hais tias tsis ncaj ncees kom pib dua tshiab los ntshe yuav txaj muag dhau lawm thiab. Ces thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Me vauv, koj yeej lawm ces kuv tau hais li cas mus lawm kuv yeej nco qab. Thov caw koj hais ib los los seb koj xav tau dab tsi, kuv mam li muab kom tau rau koj. Li Cheej Cheej los sis yog Zeej Yim thiaj li txhos caug ntua thiab hais tias, Txiv huab tais, hauv nyuag yaus lub neej tsis xav tau dab tsi ntau, vim nyuag yaus muaj txhij muaj txhua lawm. Tiam sis nyuag yaus xav kom ntxhais huab tais hlub Li Cheej Cheej tuaj hauv nruab siab, tsis txhob yog niam txiv los sis yog lwm tus quab yuam. Yog hais tias ntxhais huab tais tsis txaus siab, thov kom txiv huab tais tsis txhob quab yuam ntxhais huab tais, vim hais tias nyuag yaus Li Cheej Cheej hlub ntxhais huab tais tuaj hauv nruab siab tiag. Zeej Yim os, nws hais txhua yam no tam Li Cheej Cheej. Thaum ntxhais huab tais hnov tag kuj ua rau nws lub siab kaj lawm zuj zus. Li Cheej Cheej, koj thov li ntawm ko xwb los? Yog li ntawm ko xwb ces koj tsis txhob poob siab dab tsi, kuv tus me ntxhais yeej hlub koj tuaj puag hauv nruab siab tau npaum li no lub xyoo. Txij thaum uas koj txiv neb tuaj qhaib tau kuv tus me ntxhais lawm, yeej hais ncaj qha hais tias kuv tus me ntxhais yeej hlub wb ua niam ua txiv tsawg dua li koj lawm na. Mas yog li ntawd koj tsis txhob poob siab txog qhov ntawm no li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces thov ua tsaug ntau. Zeej Yim sawv tsees. Thaum no lawv sawv daws npuaj teg thiab qw nrog Zeej Yim zoo siab los sis nrog txiv huab tais Li Cheej Cheej zoo siab. Ntxhais huab tais nws kuj kaj siab lawm zuj zus. Nws txoj kev hlub uas muab pub rau ib tug neeg, thaum nws tsis lees txais, ces yus rov qab nqa yus txoj kev hlub rov qab xwb tsis mob luaj twg. Thaum no Zeej Yim thiaj li tig kiag los ntsia ntsia rau Li Cheej Cheej. Li Cheej Cheej los nws zoo siab kawg nkaus uas Zeej Yim ua tau haum nws siab thiab txaus siab kawg nkaus li. Ces thaum no lub txog lub caij nyias yuav mus nyias lawm tiag tiag, Li Cheej Cheej thiaj li tuaj xa Zeej Yim thiab Kav Tsawb nrog rau Vwj Loov Thaij lawv. Kav Tsawb thiab Vwj Loov Thaij nkawd txawm caij nkawd tus txiv nees mus rau nram kwj thiab mus yuav khoom, npaj yuav taug kev rov qab lawm. Zeej Yim nws maj kawg nkaus li. Lis Xeem Txeej thiaj li hais tias, Npawg Zeej Yim, kuv paub hais tias koj thiab Mooj Tab neb sib ncawg thiab sib swm tshaj li qhov yuav hu tau hais tias yog phooj ywg lawm. Tiam sis Mooj Tab ntsia zoo yam li yog ib tug neeg muaj lub zoo lub laj lim tswv yim. Txawm hauv nws lub ncauj tsis hais rau koj, tsis qhia rau koj paub los tej zaum koj yeej yuav paub zoo tshaj kuv lawm hais tias nws xav li cas. Kuv nrog Mooj Tab neb ua ke tau ob nyuag hnub xwb, kuv yeej paub hais tias Mooj Tab nws txhawj xeeb txog koj thiab hlub koj npaum li cas. Ho koj los yog plam Mooj Tab lawm, ces yeej yuav ua tsis tsheej ib yam dab tsi. Xyov yog hmoov dab tsi hauv lub ntiaj teb no neeg coob npaum li no, yus thiaj li tau los ntsib tau los pom ib tug neeg uas hlub yus tiag. Kuv ua tsaug txhua yam uas koj tau ua tseg rau kuv, thiab ua tsaug uas koj pab saib xyuas thiab tiv thaiv Xwm Yij tas kuv thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li, kuv los ib yam nkaus ua koj tsaug thiab. Kuv lub hom phiaj uas los nyob rau sab Tuam Tshoj Suav teb no, tsuas yog tua kom tau mos ntxwv kuav xwb, tiam sis txhua yam twb tiav tag, txhua tsav txhua yam teeb meem tsis muaj dab tsi kua tes kua taw lawm. Kuv yuav rov qab mus tsim kho lub nroog Laj Tsawb thiab mus nrhiav kom tau kuv niam kuv txiv nkawd. Kuv vam thiab cia siab hais tias hnub tom qab uas peb cov Hmoob thiab Suav liab sib ntsib yuav tsis yog hauv lub tshav rog lawm, tiam sis ntawd ntshe tsuas yog txoj kev cia siab, txoj kev npau suav lawm xwb. Lis Xeem Txeej thiaj li hais tias, Npawg Zeej Yim, txawm li cas los kuv ntseeg tau hais tias txawm yog nej cov Hmoob yuav muab peb lub teb chaws Suav no tua ntsoog tas los tshuav kuv lub nroog Hav Toom yeej tseem yuav nyob khov kho. Ho txawm yog peb cov Suav yuav tuaj tsoo nrog nej cov Hmoob tuag puv roob los ib ntag ib riag ntawd yeej yuav tsis yog kuv thiab kuv tsev neeg yog tus nqis tes ib zaug li. Yog hais tias thaum twg tij laug Vwj Loov Thaij neb muaj kev vam khom dab tsi txhob ua siab deb, neb hu txog kuv, kuv yeej yuav tuaj pab neb xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd na, nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab. Ces Vwj Loov Thaij thiab Kav Tsawb nkawd thiaj li hais tias, Neb tseem tham dab tsi? Lub loo lub loo, tag kis no twb lig lawm, kwv Zeej Yim, peb yuav tau mus lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Li ntawd ces peb mus lawm nawb. Npawg Lis Xeem Txeej, nyob ces tsis txhob nyuaj siab dab tsi thiab, nco ntsoov hais tias tag kis yeej yuav zoo dua hnub no. Thaum no Zeej Yim lawv tab tom yuav luag sawv kev, ua ciav ntxhais huab tais twb phov nees ntws tuaj nqis plhuav thiab hu nrov nrov hais tias, Thawj tub rog, thawj tub rog Zeej Yim thiab Vwj Loov Thaij, Kav Tsawb nej na, tsis txhob maj mus. Kuv ntim tau ib qho mov su ntawm no nqa tuaj rau nej taug kev, xav hais tias yog kuv li. Mus lawm ces ob peb hnub ho tuaj saib nej tus npawg Lis Xeem Txeej peb thiab nawb. Kav Tsawb poob siab nthav xav zoj hais tias cas ntxhais huab tais ho lam hais cuag nkaus li nws paub qhov tseeb lawm. Tiam sis Vwj Loov Thaij thiab Zeej Yim nkawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd os niam npawg, nej nyob ces sib sib hlub nawb, peb tseem yuav tos neb tua qaib ntim su nyob rau lwm zaus hov, rau siab mus npaj neb lub neej. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tuav nkaus rau Lis Xeem Txeej sab caj npab thiab qaws lias, ua rau Lis Xeem Txeej nws kuj tsis pom qab ua li cas, zoo yam li nws haj cav sawv pob qa kaws vog, vim rau qhov hais tias ntxhais huab tais ib txwm tsis tau khawm nws li ntawd los dua li. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Lis Xeem Txeej, foom ib lo lus zoo rau koj cov phooj ywg mas, hais kom lawv tuaj koom wb roob tshoob thiab. Lis Xeem Txeej thiaj li zoo siab hlo thiab luag ntxhi tsa tes rau Zeej Yim thiab Vwj Loov Thaij lawv, qw nrov nrov rau lawv hais tias, Nco qab ntsoov tuaj koom wb roob tshoob thiab nawb. Ces Zeej Yim lawv thiaj li mus ploj qab ntais lawm. Thaum no Lis Xeem Txeej thiab Xwm Ij nkawd ob leeg thiaj li lem fiav rov qab ua ob lub ntsej muag luag ntxhi. Lub caij no yog lub caij ntuj no, nyob rau puag saum ib lub roob loj muaj cov roob me uas tiaj nyob nyob, ua cov roob nyom txij nkaus li hauv caug ntawd, ntsuab xiab mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw. Nyob rau ob sab ntug zoov ces tsuas yog tib co ntoo thuv uas loj loj yiag yiag dub nciab ntawd tsaus nti rau ob sab xwb. Mas cov zoov thuv no, txawm hais tias koj nyob ib cag ntsia yuav tsaus nti los koj mus txog rau hauv yeej kaj nrig thiab lam cum nrig xwb. Tsob ntoo yiag yiag dub nciab rau puag saum ub, daim nplooj yuav zoo nkaus li rab koob thiab nrha ris rau ub rau no, ua rau hauv av no lam cum nrig, tej tsiaj nyuj qus thiab ntxhw ib sij tawm los noj zaub hauv tiaj nras no ib lwm, los ua tsheej pab tsheej npoj. Ntxhw mas los txog 20 tawm 30 tus, ua tsheej pab tsheej npoj, qas loj qas me los muaj tag, ho nyuj qus muaj nyob puv tiaj nrag. Ces thaum yav sawv ntxov pom tej tsiaj nruab nrag tawm los noj zaub nyob rau puag pem tej ntug nrad. Nyob rau yav sawv ntxov ntawd, txoj me kev nyuj kev nees ces nphob tsu xwb. Nyob rau yav sawv ntxov, tej nplooj nroj nplooj ntsuag sam lwg dawb paug, tab tom yog lub caij ntuj no no tag zog. Kav Tsawb thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Tus huab tais Zeej Yim, ua ciav koj sim saib tej tsiaj no, nws lub neej tsuas yog muaj noj zaub haus dej, noj zaub haus dej tag ces rov pw xwb. Zoo yam li tsis muaj kev txob siab txhawj xeeb dab tsi li, rau rau siab noj zaub ib hnub ib hnub. Txog caij ua me tub me nyuam, ces yug me tub me nyuam puv lub tiaj nrag xwb. Ab, tej tsiaj no, koj sim saib, ib pab yog twm, ib pab yog mos lwj, ib pab ho yog ntxhw, tiam sis ho nyob tau ua ke koom tib lub hav zaub. Txawm yuav yog yuav noj zaub rau lub roob twg los sawv daws tsis sib nraus, tsis sib tua. Tej tsiaj no lub cev twb tsis sib thooj, lub ntsej muag twb tsis sib xws, tiam sis ho nyob ua ke tau yam thooj siab koom ntsws. Cas peb tib neeg txawm yuav yog nyob rau sab ntuj twg ces kaum twg los yeej zoo tib yam nkaus xwb. Koj tsis muaj kub, kuv los twb tsis muaj kub. Koj tsis tuaj kaus, kuv los twb tsis tuaj kaus. Vim li cas lub siab lub ntsws ho sib txawv, tsis txawj sib hlub sib hwm sib ntaus sib tua? Vim yog lub ncauj lo lus sib txawv xwb. Ab, tej tsiaj no puas yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv zoo li yus thiab ne yom tub huab tais? Vwj Loov Thaij nws mloog mloog nws luag nyuj nyav. Zeej Yim txawm hais rau Kav Tsawb hais tias, Kav Tsawb, hais txog kev nyuaj siab ntxhov plawv ces tsuas yog peb tib neeg xwb thiaj muaj. Cov tsiaj no thaum nws noj tag nws yeej tsis npaj qhov hais tias yuav mus khwv mus npaj tsam tag kis tsis tau noj. Thaum noj tsau ces pw, tshaib ces rov sawv los noj. Thaum sib txeeb zaub ces sib nraus, thaum zaub txaus ces ob leeg ho rov los noj ua ke, tsis muaj kev chim tsis muaj kev ntsim siab. Tej tsiaj no txawm hais tias lub ntsej lub muag lub cev sib txawv los lub siab ntsws thiab tus cwj pwm yeej zoo tib yam nkaus xwb. Tiam sis peb tib neeg ho yog ib hom tsiaj uas txawv tshaj plaws ntawm tej tsiaj no. Peb sawv daws zoo tib yam nkaus xwb, tiam sis qhov uas ua rau peb txawv ntawm cov tsiaj no, vim peb muaj kev paub, peb muaj kev xav, thiab peb muaj kev ntseeg. Ib tug me nyuam tib neeg yug nthav poob los, tsis paub dab tsi, tsis paub kub paub ntaiv, quaj da luj luam, muab me ntsaws qhov ncauj ces paub noj, tsis muab ces nyob tuag tshaib xwb. Tiam sis vim yog peb muaj txoj kev paub, txoj kev kawm, sij hawm dhau mus lawm zuj zus, txhua txhua yam uas peb tau ntsib thiab tau pom yuav qhia kom peb txawj tshaj li qhov qub. Peb txawv hlo tej tsiaj uas lawv yug poob nthav los xwb yeej paub hais tias niam lub mis nyob qhov twg, yug poob nthav los xwb yeej paub hais tias tus twg yog yeeb ncuab, tus twg thiaj yog yus phooj ywg. Lawv tsis muaj kev paub, tiam sis lawv muaj tus cwj pwm yam ntxwv uas yug nrog lawv los lawm. Lawv tsis muaj kev ntsim siab, tsis muaj kev sib chim, vim yog lawv tsis muaj kev xav. Tiam sis peb tib neeg nws muaj kev xav. Thaum peb kawm paub, ces peb pib xav, xav hais tias yuav ua li cas rau yam uas yus paub ntawd kom nws txawv qhov qub thiab zoo tshaj tuaj. Dua qhov ntawd lawm peb tib neeg haj tseem muaj kev ntseeg thiab. Tiam sis tsiaj nws tsis muaj kev ntseeg. Txawm yog koj yuav mus qhia nws hais tias nyob rau sab tid muaj zaub, muaj dej, muaj txhua yam zoo, los nws yeej yuav tsis ntseeg koj. Yog hais tias nws tsis hnov kiag tus ntxhiab tsw ntawm nws qhov ntswg, tsis pom kiag ntawm nws qhov muag, ces nws yeej yuav tsis ntseeg koj. Tiam sis peb tib neeg nws muaj kev ntseeg, txoj kev ntseeg yuav coj peb mus kom txog rau yam uas peb ntseeg ntawd. Txawm hais tias peb twb tsis tau paub, tsis tau pom, tsis tau hnov ntxhiab los peb yeej ntseeg hais tias muaj yam ntawd. Yog tus tib neeg twg nws ntseeg yam twg, ces nws txoj kev kawm paub thiab txoj kev xav yuav coj nws mus kom txog qhov nws ntseeg. Ua rau ib xyoos dhau ib xyoos tib neeg nws vam meej lawm zuj zus, tiam sis tej tsiaj lawv tsis muaj tej no, ces txawm pes tsawg txhiab pes tsawg pua xyoo los lawv lub neej txoj kev noj haus txoj kev nyob tseem zoo li qub. Ib tug tib neeg twg yog hais tias nws tsis muaj kev kawm paub nws yuav tsis tsheej tib neeg. Ib tug tib neeg twg yog hais tias nws tsis muaj kev xav, yuav tsis kho yuav hloov pauv mus rau qhov zoo, ces nws kuj yuav tsis tsheej ib tug tib neeg thiab. Thiab yog ib tug tib neeg twg nws tsis muaj txoj kev ntseeg lawm, los yeej tib yam nkaus, nws yeej yuav tsis tsheej neeg tib yam. Vim hais tias peb yam no yog peb yam uas ua rau peb tib neeg txawv cov tsiaj ntawd. Kav Tsawb thiaj li hais tias, tub huab tais Zeej Yim, koj tsis yog hais tias txuj ci tes taw zoo xwb, koj haj tseem yog ib tug neeg uas muaj txoj kev txawj ntse siab kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Thaum lub sij hawm kuv nyob rau hauv vaj loog huab tais, txhawm rau qhov kom sawv daws txhob paub hais tias kuv yog tus lis txawm coj cuav, kuv yuav tsum tau rau siab ntso kawm tej ntaub ntawv Suav thiab nyeem tej dab neeg, tej ntaub ntawv txhua yam, ua rau kuv khaws paub ntau txoj kev kawm txawj ntse nyob rau hauv tib si, xav hais tias yog ib qho zoo kawg. Tom ntej kuv kuj xav hais tias txoj kev uas yuav kawm kom paub tej ntaub ntawv Suav ntawd yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus, uas kuv tsis xav ntsib tsis xav pom li. Tiam sis tom qab hla dhau qhov teeb meem, nws kuj zoo yam li kuv nce do ib theem tsag, ua rau pom deb thiab pom dav tshaj li qhov qub tuaj lawm thiab. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, hnub no peb los tau lig lawm, cia rau peb maj nroos mus kom txog lawm puag nraud tus kwj ha, txawm ib nyuag lig zog los peb mam li mus noj su nyob rau nraud. Ces lawv txawm los los ib tav su dua, lawv thiaj li los txog ntua rau puag nraud tus kwj ha loj. Hla dhau tus kwj ha no, ces tag kis tseem yuav mus ib hnub thiab mas thiaj li yuav mus txog rau puag nraud lub nroog Roob Zeb Quav Poj. Thaum no twb tav su dua yav lig tsawv ntawd lawm. Thaum no lawv txawm los nqis zoj zeeg, ces lawv sawv daws txawm muab lawv cov khaub hnab coj mus tso zom zaws khuam zom zaws rau pem ib tug nyuam ntoo uas rawv nrws nyob rau ntawm ib lub pob zeb. Ces lawv thiaj li los ntxuav muag tsuag tsuag ua ciav Kav Tsawb nyuam qhuav sawv tsees ncho ncho tes tig hlo rov qab los saib rau pem pob mov su, ua ciav txawm siv pom ib tug thaub laus laus ntsuj kaus hnav, hnav khaub ncaws ua nri ua nrees, twb los muab lawv cov hnab ntawd tshawb tshawb. Kav Tsawb thiaj li nthe nqho hais tias, koj tus ntawm ko na, koj yog leej twg ua ciav koj ho los tshawb peb cov hnab li ntawm ko? Kav Tsawb thiaj li khiav tso sa ntws mus txog ntua pem Vwj Loov Thaij thiab Zeej Yim nkawd nyob rau nram no ntsia, yog ib tug thaub laus laus xwb. Ces nkawd kuj xav hais tias tej zaum nyaj Kav Tsawb thiab tus thaub laus ntawd yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Kav Tsawb txawm ya ntxiag mus txog ntua pem, tus thaub laus laus ntawd muab kiag ob pob mov su thau kiag tau los, ob pob nplooj tsawb ntsuab xiab. Kav Tsawb txawm mus ntsiab nthos tus thaub laus ntawd sab tes, tus thaub laus ntawd txawm muab ib pob tib pov. Kav Tsawb txawm dhia kiag mus txais nkaus tau, thiab txawb ntua rau nram hav. Tus thaub laus ntawd txawm luag nrov nrov thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, nej peb leeg xwb muaj ob tug qaib diam nej yeej noj tsis tag, cia tus loj rau kuv. Nws hais li ntawd thiab nws txawm luag tib lub suab qhuab npho nrov haj haj tam sim. Kav Tsawb thiaj li hais tias, tsis tau, yog koj xav noj cas tsis thov zoo zoo xwb, los nyiag los txeeb li ntawm ko leej twg los yeej tsis kam. Kav Tsawb txawm dhia kiag yuav mus txeeb no, ua ciav tib vuag los tsis tau, nws muab fiav si rau nram qub qab. Kav Tsawb tib vuag sab nraud los nws muab fiav si nqa saum taub hau. Nws thiaj li muab lub xib teg tib ntsawj rau ntawm Kav Tsawb hauv siab ua rau Kav Tsawb txiaj loo ntog nrov poog zaum ntua rau hauv av. Kav Tsawb sawv tsees plhws plhws pob tw xwb ntag, nam ntxiag mus. Kav Tsawb haj cav ncav zog, cas nws sab tes thaiv nkaus Kav Tsawb sab caj npab faib hlo rau ib sab. Kav Tsawb saib zoj yog tus neeg muaj txuj los sav, Kav Tsawb thiaj li npuaj kiag sab tod tuaj mus, nws thaiv nkaus nrov nphooj. Kav Tsawb lawv yeej tsis yog yooj yim, txuj tes npliaj kawg nkaus thiab zog loj kawg nkaus. Tiam sis ua ciav Vwj Loov Thaij thiab Zeej Yim nkawd nyob nram no ntsia, tus yawg laus laus uas twb sawv tsis tshua ntseg ntawd, cas txawj teg yuav zoo ua luaj li. Txog qhov hais tias Kav Tsawb yeej chwv tsis tau nws lub cev, nws ib sab tes twb tuav tus qaib rau ntawm ib sab tes lawm, tsuas yog siv ib sab los thav thiab los ntaus nrog Kav Tsawb xwb, nrov npij nphooj ua nws ncho pa lug. Zeej Yim saib zoj tsis tau lauj, li no yog tsis mus cheem, ntshe ib pliag teeb meem yuav loj tshaj qhov no. Zeej Yim nyuam qhuav khiav tso sa ntws nram no los xwb, Kav Tsawb tib laj nws sab laug tuaj mus. Tus thaub laus ntawd quav nkaus tau Kav Tsawb sab tes fiav si tig lees rov qab rau nram qub qab, ces nws tib ntsawj tes rau ntawm Kav Tsawb nrab qaum ua nws Kav Tsawb kwb rwg nris nrov poog rau hauv av. Nws thiaj li luag nrov nrov hais tias, tus hluas, hnub nyoog li ntawm ko xwb txawj teg siab li ko, xav hais tias txawj teg zoo kawg. Yog lwm zaus koj rov ntim nqaij qaib tuaj, kuv mam li sim txuj nrog koj dua. Ces nws txawm luag nrov nrov thiab txawm khiav tso sa ntws mus ploj rau pem hav khaub lawm. Zeej Yim los tsa hlo tau Kav Tsawb thiab hais tias, Kav Tsawb, puas ua li cas rau koj? Kav Tsawb thiaj li hais tias, cas txaus poob ntsej muag ua luaj li, kuv tseem kov tsis yeej tus laus ntawd thiab. Zeej Yim thiaj li plhws tsuag tsuag Kav Tsawb tej xub ntiag av li av xwb. Zeej Yim txawm hais tias, puas tsis raug koj qhov twg pom? Kav Tsawb thiaj li hais tias, tsis ua li cas. Zoo qhov hais tias tus laus ntawd tseem yoog tes, yog nws txhob yoog tes ces ntshe kuv twb sab lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog kuv ntsia, yog nws xav ntaus kom koj sab thiab ntaus kom raug koj tej chaw mob los yeej ntaus tau yam yooj yim. Nws yog leej twg ua ciav txawm sim mus lawm. Kav Tsawb thiaj li hais tias, twb yog ib tug neeg muaj txuj thiab, tiam sis mas tsis lees cai li, tseem los nyiag peb tus qaib lawm thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, tshaib plab xwb, noj dab tsi los yeej tau, tshaib los tsuas tshaib ib chim ib tsam xwb. Tiam sis lub fwv tsam yuav ntsib ib tug neeg muaj zoo txuj yeej tsis yog yooj yim. Kav liam, koj los av tag lawm ces koj cia li rov qab mus yaug tes los peb noj mov tso. Vwj Loov Thaij thiaj li los txog ntua thiab hais tias, Koj puas paub nws yog leej twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis paub, tiam sis kuv hnov nws hais lus Hmoob xwb, tej zaum nws yog Hmoob. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Yog, nws cov txuj uas nws siv ntawd kuv twb keev pom qhov twg los dua lawm, thiab ib zaug puag thaum ub uas kuv tseem yau los kuv txiv kuj tau qhia rau kuv lawm thiab. Tiam sis kuv txiv yog ib tug neeg txawj nto hom txuj, cov txuj ntawd kuv txiv kuj yuav tsis npliag luaj twg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li ces haj yam qhia tau meej tseeb hais tias nws yog Hmoob xwb. Kuv xis kawg kuv los lig nws cia li khiav lawm. Thaum no ces lawv txawm noj noj mov, lawv noj mov tag nyuam qhuav hla dhau kwj ha ntawd, ntxeev ib lub nyuam vos hav rau sab tid xwb, ua ciav txawm muaj ib pab neeg phem tawm zom zaws pem qab kev qaum kev los mus puav tag nrho tau Vwj Loov Thaij lawv sawv daws lawm ntag. Pab neeg phem no muaj peb leeg, tiam sis tib co me ntsej muag hwj txwv pais txi dub nciab, plaub muag tsaus nti. Thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo lawm ntag, peb leeg txiv neej yawg khov kho thiab caj npab tes taw ntug ntoo xwb. Lawv txawm puav kiag tau tag nrho, ob tug thaiv qab kev qaum kev ho ib tug sawv kiag nres nroos pem hauv ntej, thau ntaj zom zaws los khu Zeej Yim lawm thiab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Nej cov ntawm ko yuav mus lawm qhov twg? Cia li nqis saum nej cov nees los thiab muab nej tej nyiaj txiag los rau peb kom tag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Nej cov ntawm ko tuaj ua tub sab xwb los? Caj npab tes taw khov kho li ntawd nej cas tsis mus khwv noj? Tus thawj tub sab thiaj li hais tias, Txawm hais tias niam txiv laj mej pej xeem sawv daws yuav rau siab ntso khwv los yeej tsis muaj ib tug zoo tsoom fwv los kav thiab tswj hwm lub teb chaws. Khwv tau ib xwb, cov nyuam nom quav dev twb sau peb, yuav kom peb mus khwv pub rau cov nom ntawd noj kom tag peb tiam neej no los? Nom tsis dawb huv pej xeem los yeej tsis ncaj ncees thiab. Tsis txhob hais dab tsi ntau, kav tsij muab nej tej nyiaj txiag los. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog peb tsis muab ne? Tus thawj tub sab thiaj li hais tias, Yog li peb mam li ua tus muab kiag. Ces nws txawm nas ntxiag los tib laj nws rab ntaj tuaj mus, Zeej Yim fiav si daws kiag nws rab ntaj nraum nraub qaum no teb thaiv nkaus nrov nreeb, ua nws rab ntaj ntawd dhia rhees tu nrho ob yav. Zeej Yim thiab Vwj Loov Thaij nrog rau Kav Tsawj lawv peb leeg thiaj li dhia nrov plig plawg saum lawv cov txiv nees los mus txawb ntua hauv av no, nrog pab neeg phem no sib ntaus sib tua nrov nrib nrib nreeb nreeb. Thaum no Zeej Yim laj kiag ob peb ntag, tus thawj neeg phem ntawd saib zoj Zeej Yim rab ntaj loj thiab ntse dhau lawm, nws thiaj li dhia ntswj pes lees txawb ntua rau tom ntej deb nkaus li peb dag. Tus thawj tub sab ntawd thiaj li hais tias, Yawg, qhov tseeb tiag nej cov ntawm ko yog nws muaj txuj los sav, ces mam li sim seb nej cov ntawm ko yuav heev npaum li cas. Ces nws txawm yos kiag nws cov txuj sawv zoj deb zog tod, tig ncaj qha tuaj mus rau Zeej Yim ntag. Thaum no Zeej Yim saib zoj nws tsis muaj ntaj lawm, Zeej Yim thiaj li muab kiag nws rab ntaj txhos kiag rau ntawm qhov av ntawd, mas Zeej Yim rab ntaj no tsuas yog qhwv ntaub xwb, vim rab ntaj xwb yeej loj txaus lawm, thiab ib qho ntxiv tsis muaj lub hnab ntaj kom los phim rab ntaj. Ces thaum Zeej Yim muab nws rab ntaj txhos kiag rau ntawd, Zeej Yim txawm nam zog rau nram hav thiab sawv tsees yos kiag nws cov tes taw tom no rhav ris tos thiab ntag. Tam sim ntawd tus thawj neeg phem ntawd txawm nqus zog nws lub nrig rau nram hav, Zeej Yim xav zoj hais tias yog cas deb ua luaj nws txawm siv cuab ceem puag tod los lawm. Nws thiaj li tib nrig tod tuaj mus, Zeej Yim saib zoj ua ciav nrov voog tod tuaj mus xwb ntag, pom ua nws tej huab cua laim mus nkaus dej ntas. Nrov vwg tod tuaj mus Zeej Yim thiaj li teb npuaj thaiv no ua ciav nrov toog ntawm Zeej Yim hauv siab ua nws txiaj loo nrov poog da da hauv av, sawv tsees los ntua rhev tau tib khaw ntshav ntag. Zeej Yim xav zoj hais tias cov no yog txuj dab tsi ua ciav yuav muaj ceem ua luaj no. Tiam sis qhov tseeb tiag ces tus txiv neej ntawd ntaus nws lub nrig lawj xeeb, tiam sis lub nrig lawj xeeb no yog lub nrig lawj xeeb qib xya lawm. Mas lub nrig lawj xeeb qib xya no yuav zoo yam li tej hwj huaj ua pom yim muaj zoog lawm xwb, tsis muaj qe hlau tsis muaj hlua khi lawm. Mas lawj xeeb tsuas muaj txog qib tsib xwb uas thiaj li tseem dai hlua thiab khi qe hlau. Dhau qhov ntawd ces yuav yog ntaus cua lawm xwb, tiam sis yeej muaj zog tsis swb kev ua ntaus qe hlau. Ces Zeej Yim nws tsis tau paub thiab tsis tau pom dua cov nrig lawj xeeb no los dua lauj. Zeej Yim saib zoj nws twb tig pes lees thiab kiv kiv ntxees rov qab nqus zawg nws lub nrig teb laj tuaj mus. Zeej Yim saib zoj tsis tau lauj, nws thiaj li dhia kiag thaum uas tseem tab tom pw hauv av ntawd xwb, ces nws thiaj li dhia tau tib tug tav toj zas ntswj pes lees nrov poog ua nws av ces txawm lug. Zeej Yim kiv pes lees rov qab txawb ntua nkag nkag, nws mus zuag zog tau nws rab ntaj thaum uas tus neeg phem ntawd rov qab laj kiag ib nrig nrad tuaj mus. Zeej Yim thiaj muab nws rab ntaj ntawd tib laj tuaj mus rau toog ua nws tawm txim liab vog, ncho pa lug ua rau Zeej Yim ces txiaj loo txawb ntua rau pem ntej no thaub ncho xwb ntag. Thaum no Vwj Loov Thaij saib zoj tsis tau Zeej Yim raug sab lawm, nws thiaj li laj tsuag tsuag ob peb ntaj ua nws tus yeeb ncuab thaub ncho deb zog rau puag nram hav. Thaum Vwj Loov Thaij saib zoj, Zeej Yim tus yeeb ncuab twb laj kiag ob peb nrig ceev ceev tuaj mus ua rau Zeej Yim muab rab ntaj ntawd yos los mus thaiv yuav luag tsis yeej tag nrho, nrov pig pig poog poog tiam sis ua rau Zeej Yim ces thaub qab ceev zuj zus deb zuj zus rau puag tom no lawm xwb. Thaum tus neeg phem ntawd nam ntxiag los ze zog ntawm Zeej Yim, nws tab tom nqus zaws nws lub nrig ntxiv yuav ntaus tuaj, Vwj Loov Thaij thiaj li teb ntaus nws lub nrig lawj xeeb qe hlau saum no tuaj mus nrov toog ua nws tawg ncho pa lug, ua rau tus neeg phem ntawd thaub ncho rau tom ntej. Vwj Loov Thaij thiaj li txawb ntua pem Zeej Yim hauv ntej, thiab nws thiaj li nrhab tes zog vuag zog Zeej Yim hais rau Zeej Yim hais tias, Me kwv, ceev faj, cov no yog txuj ci tes taw lawj xeeb, yog peb Hmoob ib hom txuj ci uas txaus ntshai thiab phom sij kawg nkaus, yeej meem txav kom deb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Lawj xeeb no los? Zeej Yim mam li saib kiag ua ciav Vwj Loov Thaij twb fiav nrov fwj fwj ntawm nws ib sab yog tib lub qe hlau thiab txoj saw hlau ntub nciab. Thaum tus thawj neeg phem tab tom yuav ntaus nrad tuaj, Vwj Loov Thaij thiaj li kiv pes lees pem no teb ntsawg nws lub nrig lawj xeeb tuaj mus. Tiam sis Vwj Loov Thaij cov lawj xeeb ntawd nyuam qhuav yog lawj xeeb qib peb xwb, thiab tsis tag li nws kawm puag thaum nws muaj hnub nyoog 6 xyoo lawm xwb. Ces txawm hais tias Vwj Loov Thaij nws yeej tseem siv cov nrig lawj xeeb ntawd los tsis muaj zoo xib fwb thiab tsis muaj caij nyoog sij hawm rau nws tau siab ntso kawm, ces nws thiaj li tsuas yog ntaus tau xwb, tiam sis ntaus tsis tau nrawm thiab tsis muaj zog luaj twg. Thaum Vwj Loov Thaij teb ntaus nws lub nrig lawj xeeb tuaj mus, tus thawj yeeb ncuab ntawd thiaj li zam zog dhau plaws. Nws thiaj li rov qab tib ntsawg Vwj Loov Thaij lub nrig lawj xeeb ntawd tom no tuaj mus, ua rau Vwj Loov Thaij zam yuav luag tsis dhau, kiv pes lees txawb ntua rau tom ntej. Vwj Loov Thaij poob siab nthav xav zoj, tus neeg phem no siv cov txuj nrig lawj xeeb no txog qib twg lawm tiag. Nws thiaj li tib ntsawg nws lub nrig lawj xeeb tod tuaj mus. Vwj Loov Thaij txawm muab kiag nws lub nrig lawj xeeb ntaus kiag tuaj mus thaiv nrov poog, tiam sis mas lub sij hawm ti dhau lawm tib ntsawg ua nws Vwj Loov Thaij txiaj loo thiab ntag. Zeej Yim thiaj li dhia kiag pem no tuaj mus tib laj nws rab ntaj. Zeej Yim tsuas ntaus tau uas tus yeeb ncuab nyob ze yus xwb, tiam sis thaum tus yeeb ncuab nyob ze lawm ces nws paub hais tias nws lub hwv tsam yuav tsis zoo npaum li Zeej Yim, ces nws thiaj li thaub ncho ob peb ruam deb zog rau nram hav. Thaum nyob deb li no lawm, ces Zeej Yim ho yog tus uas plam lub zoo hwv tsam rau tus yeeb ncuab. Tos Zeej Yim nco saib no ua ciav twb laim pes txias nrad tuaj mus, Zeej Yim thiaj li tib laj nws rab ntaj mus tsis ncav lub sij hawm. Nrov poog ntawm Zeej Yim hauv siab ua rau nws txiaj loo pov rhees nrov poog rau hauv av, mas ob teg nrig lawj xeeb sib law lias. Zeej Yim ces tes taw plam tag, rab ntaj nrov nrheeb rau ntawm ib sab. Zeej Yim ib nyuag tsa taug saib zoj ua ciav tus neeg phem twb nqus zaws nws lub nrig nrad tuaj mus, npaj yuav loo kom tuag kiag no ntag. Ciav tos nco nrov poob ncho pa lug tawm txim liab vog, ua nws tej nroj tsuag uas nyob ib cheeb tsam ze ntawm qhov chaw tawg ntawd ces faib hlo rau ob sab pw luas xwb. Tus neeg phem thiaj li thaub ncho, Zeej Yim mam li phoj phoj tsa kiag taub hau los ntsia no, ua ciav sawv tib pob pem Zeej Yim hauv ntej ncho pa ua niab. Zeej Yim thiab Vwj Loov Thaij nrog rau Kav Tsawb lawv peb leeg mam li ntsia nruj nruj no, ciav tus uas los thaiv lub nrig lawj xeeb ntawd ces txawm yog tus thaub laus uas puas tab los nyiag los tshawb lawv tus qaib xwb ntag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Rov yog koj dua los sav? Nws tig los nws txawm luag ntxhi rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, tsis txhob poob siab, cia rau kuv mam li pab nej. Tib pliag zoj cov pa huab pa ncho ntawd ntshiab zog ces tus thawj tub sab txawm hais nthe nqho rau tus yawg laus ntawd hais tias, Ntsej muag laus ntawm ko, ua ciav thaum twg los yog koj tus ntawm ko xwb. Zaum no twb yog zaum peb lawm, kuv ua tsis tau koj lawm, cia kuv mam li muab koj los rau ntawm qhov chaw no thiab. Tus yawg laus laus ntawd tseem tuav rawv tib tug pob txha qaib uas yog tus ncej puab qaib yaim nrov npij npiaj xwb ntag. Ces nws txawm tuav rawv tus ncej puab qaib ntawd taw kiag tuaj mus rau tus tub sab thiab cem hais tias, Txhua niaj txhua zaus tsuas yog Suav liab thiab cov los pa Suav xwb, ces zaum no peb cov Hmoob kiag los nej cov ntawm ko tseem yuav tsis tseg thiab los? Ces tus thawj neeg phem ntawd thiaj li hais tias, Puas yeem ua ib tug tub sab lawm, tseem yuav xaiv Hmoob Suav los yog xaiv neeg thiab los? Yog hais tias leej twg muaj nyiaj ces peb kuj txeeb xwb. Ua ciav koj tus ntawm ko tau zoo nyob ho tsis nyob zoo zoo, nyias nrhiav nyias noj, tseem yuav los tav peb kev li ntawm ko thiab. Kuv saib koj twb yog ib tug neeg thov khawv, nyiag noj xwb thiab los sav. Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, kuv thov khawv los kuv cav tsis tau ua phem rau tej tub neeg uas kuv tau thov, kuv cav tsis tau ua phem rau tej tib neeg uas kuv tau txeeb. Txawm kuv txeeb lawm los kuv yeej nco ntsoov hais tias tshuav lawv txiaj ntsig. Tus tub sab thiaj li hais tias, koj muaj koj kev dav, koj kav tsij mus koj na, yog tsis li ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv tus ntawm no na. Ces thaum no tus yawg laus ntawd thiaj li rov qab lauj kiag nws tus pob txha qaib ntawm qhov ncauj los muab saib saib, nws txawm hais rau tus pob txha qaib ntawd hais tias, qhov tseeb tiag kuv tshuav cov hluas no tus qaib xwb. Tam sim no yuav muab rov qab rau lawv los tshuav niag pob txha lawm lawv tsis au thiab, ces kawg kuv yuav tau los pab lawv them tej nuj nqis. Yog tias koj xav los txeeb kom tau lawv tej nyiaj txiag no ces hla kom dhau kuv tus ntawm no tso. Thaum no ces tus tub sab ntawd thiaj li nthe qhov hais tias, koj nyuag laus ntawd ko hais los nkim qaub ncaug xwb. Nws txawm nqus zaws nws lub nrig sab nrad tuaj mus tib lawm tuaj mus. Tus yawg laus ntawd yos kiag pem no ti nkaus duav, nrhab ceg zoj, tib npua kiag sab saud tuaj mus nrov poog ua nws av ces ya txig nqug liab vog ntawm tus yawg laus ib sab xwb thiab ntag. Tus tub sab txawm ntaus tsuag tsuag ob peb nrig nrov vij voog nrov tuaj mus, tus yawg laus npuaj tsuag tsuag ua nws tawg nrov pij poog rau tom tej, av ces txawm lug liab ploog, ho qawj qees xwb npaum nkaus li hnub qub poob saum ntuj los mus ntsawj xwb. Tiam sis ntsia kiag yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los mus ntsawj li, tsuas yog huab cua xwb. Ho tej teg nplees tuaj mus raug ntoo ces ua nws ntoo tawg dawb vog, khi tas tsheej niag phab xwb ntag. Ua rau Zeej Yim xav zoj hauv siab hais tias nws twb kawm txuj los tau npaum li no lub xyoo thiab ntsib coob leej ntau tus yeeb ncuab, tiam sis ua ciav tsis tau pom dua leej twg cov txuj uas yuav txaus ntshai npaum li no li. Tus yawg laus ntawd npuaj tsuag tsuag ob peb teg ces nws txawm nqus zog nws ob sab xib teg teb ntsawg pem no tuaj mus, nrov toog ua nws tus thawj tub sab ntawd txiaj loo, tes taw ntab tag nrov poog rau nram hav. Tig hlo ua ntsais daws txham rhe tau tib khaw ntshav xwb thiab ntag. Ces nws ob tug thawj qhe thiaj li khiav tso sa ntws lug zog ob sab los mus qawm lias ntawm nws qhov tsos thiab muab nws tsa zog sawv. Tus xib fwb laus ntawd sawv tib pob pem no ntsia ntsoov xwb, nws kuj tsis ntaus tuaj mus ntxiv. Thaum no tus thawj tub sab ces kaum ncauj los ntshav li, pom rawv hauv siab, khiav tib tug deeg puj pauv nrog ob tug thawj qhe rov qab ploj kiag rau puag tom ub lawm xwb. Vwj Looj Thaij thiaj li tsa tau Zeej Yim los. Zeej Yim los tsis kav, kaum ncauj ces los ntshav li, pom rawv ntawm nws hauv siab. Tus xib fwb thiaj li tig hlo los saib rau Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, tus yawg laus, txawm li cas los thov ua koj tsaug ntau ntau na, qhov uas koj tseem los pab peb thiab. Tus xib fwb laus ntawd thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, xav tsis txog hais tias koj yuav yog ib tug hluas uas khov tag npaum li ko. Koj twb raug nws ob lub nrig lawj xeeb hnyav kawg nkaus, tiam sis tseem sawv tau li ntawm ko thiab. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nqa kiag raj dej los thiab cev hlo rau Zeej Yim thiab hais rau Zeej Yim tias, na, haus dej tso. Tus yawg laus thiaj li cheem zoj thiab hais tias, tos me ntsis ob tug hluas, tsis txhob muab dej rau nws haus, yog haus dej ces tuag tam sim xwb ntag. Thaum no tus yawg laus no tsis paub hais tias qhov tseeb tiag Zeej Yim los yeej muaj ib co txuj uas yog hais tias nws tus kheej ntub dej thaum twg, lub qhov txhab uas ntub dej ntawd nws tsis yog txham dej es yuav voos tuaj, tiam sis rov qab qees rov qab nqaws xab xeeb tsuj tsuag tam sim xwb. Tiam sis thaum no Kav Tsawb yeej tsis mloog li, Kav Tsawb ca tsa hlo raj dej rau Zeej Yim haus xwb. Zeej Yim nqos qw qoom ob peb pas tag nrho. Thaum no tus yawg laus ntawd poob siab nthav xav zoj hais tias tuag lauj zaum no. Ua ciav Zeej Yim ua tib tug ntsej muag hnyav tsus, nws maj mam pos pos ntawm hauv siab, ib nyuag ntswj ib ce, tib pliag zoj xwb ntag Zeej Yim sawv tsees khov kho tsis tas tos leej twg tua. Tus yawg laus ntawd thiaj li ntsiab ntho ntawm Zeej Yim lub tsho ntawm hauv siab muab tib ntxi kiag saib no, ua ciav Zeej Yim hauv siab uas doog dub nciab ntawd txawm siv maj mam rov qab ntshiab zuj zus ntshiab zuj zus, cov nqaij rov qab tshiab liab kis tuaj lawm ntag. Tus yawg laus no txawm tsa zoj qhov muag los ntsia ntsia rau Zeej Yim, tib tug plaub muag hwj txwv dawb paug, ua lub ntsej muag tuag tas rau Zeej Yim. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, yog koj muaj txuj dab tsi tiag, ua ciav kuv yuav tsis tau pom dua ib co txuj teev ntshav, ib co txuj kho yus tus kheej tau zoo npaum li no li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Cov txuj no yeej muaj nrog kuv nyob hauv nrog cev, thiab nws tshwm sim nws xwb. Tus yawg laus no thiaj li ib nyuag luam thiab seem ib suab hais tias, Ua ciav kuv yuav laus lawm, tsis muaj sij hawm caij nyoog yuav los tshawb fawb txog tej txuj ntawm ko lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yawg laus, ua yog li koj yuav mus lawm qhov twg, thiab koj vaj koj tsev ne ho nyob rau qhov twg? Ces thaum no tus yawg laus no nws thiaj li plhws pliaj ntus xa ntuj ntuv rau saum ntuj, qais tes ntso ev tes kiag tuaj rau nraum nraub qaum. Ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Thaum ub kuv yeej yog ib tug neeg nyob muaj poj muaj sev, muaj vaj muaj tsev, tiam sis tom qab cov tub sab tiaj suab puam lawv tuaj tua peb lub zej lub zog, txeeb nyiaj txeeb kub, txeeb zaub txeeb mov, thiab txeeb tsiaj txeeb txhu. Tiam sis lub sij hawm ntawd kuv tsis nyob rau hauv lub zej zog lawm. Kuv xav tsis txog hais tias cov ntsej muag tsiaj ntawd yuav muab kuv tsev neeg tua tuag tas. Kuv tus tub ntxawg nyuam qhuav muaj ib xyoos ntau xwb, kuv poj niam thiab kuv tsev neeg raug tua tuag tas. Kuv rov qab los txog tshuav lub vaj tsev qhuav ntsoog tas, chim kuv siab heev, kuv thiaj li raws qab caum cov tub sab tiaj suab puam ntawd mus. Txog thaum kawg kuv thiaj li raws cuag thiab muab lawv tua tuag tas. Ua ntej thaum uas lawv yuav rov qab mus txog lawv qhov chaw nyob qhov chaw nkaum, kuv thiaj li txiav txim siab taug kev mus kom txog ntawm lawv qhov chaw nyob seb ho tseem tshuav leej twg ntxiv thiab uas tseem yog cov tub sab toj siab, cov tub sab tiaj suab puam no. Tiam sis xav tsis txog hais tias thaum lub sij hawm kuv mus txog, tshuav cov poj niam me nyuam yau yau uas yog cov tub sab tiaj suab puam no tej poj niam me nyuam. Cov poj niam poj lag tub yau nyob tom tsev sawv daws tseem tos tos cov txiv uas mus ua tub sab yuav rov qab los, tiam sis lawv kuj tsis paub hais tias kuv twb muab lawv tua tuag tas. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias tom qab uas kuv pauj tau kev ntsim siab rau kuv tsev neeg thiab lub zos tag, txoj kev pauj kev ntsim siab no ho yuav tsis tuaj yeem ua rau kom kuv kaj siab tau. Rov qab qees nws haj tseem ua rau kuv nyuaj siab ntxhov plawv tshaj li qhov qub. Thaum ntawd kuv cia li rais ua ib tug neeg tsis muaj chaw mus tsis muaj chaw rov. Kuv ces tsuas paub hais tias mus lawm xwb tsis txawj rov los. Kuv tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob tog kev thiab nrhiav tua cov neeg phem uas pheej txeeb luag tug, chuav luag li ib xyoos dhau ib xyoos, kuv lub suab npe thiaj li ploj lawm zuj zus. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj ces txawm yog xib hwb Vam Muas ntag los? Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Xib hwb Vam Muas no los? Kav Tsawb thiaj li hais tias, Yog. Ntau xyoo dhau los, nyob rau hauv ib lub nyuam zos uas lub zos Pam Tsab no, muaj ib pab tub sab tiaj suab puam tsis lees cai tuaj zov tua cov pej xeem nyob rau hauv lub zos Pam Tsab thiab txeeb tag pej xeem tej nyiaj txiag tsiaj txhu cab lawm du lug. Tsis tas li, tseem tua cov pej xeem dawb huv mus lawm 130 leej. Xib hwb Vam Muas yog ib tug xib fwb uas muaj txuj tshaj plaws thiaj li rov qab mus tua tag, muab cov tub sab tiaj suab puam ntawd caum tua tuag tas nyob rau tom tog kev. Qhov teeb meem zaum ntawd nrov ncha mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw, ua rau cov tub sab tiaj suab puam uas seem, lawv thiaj li ntsiag zog tau ib ntus lawm ntev loo. Koj ces txawm yog xib hwb Vam Muas ntag los? Thaum no tus yawg laus laus ntawd thiaj li luag ob suab nrov hawv hawv tam sim. Tus yawg Vam Muas ntawd thiaj li hais tias, Tam sim no leej twg pom kuv tom tej tog kev los yeej hais tias neeg tog khaws xwb, tsis muaj leej twg quav ntsej txog tej txiaj ntsig uas kuv tau tsim ntawd, nws twb ploj tag lawm. Kuv ces tsuas yog ib tug yawg laus thov khawv nyob tom tog kev, tos nyiag Hmoob tej mov su xwb. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Tiam sis xib fwb, yam uas koj tau ua ntawd, nws muaj txiaj ntsig loj heev rau cov pej xeem sawv daws. Tsim nyog yuav tau txais lub meej mom thiab cov pej xeem sawv daws huab hwm. Xib hwb Vam Muas thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias, Muaj suab muaj npe los noj tsis tau, haus tsis tsau. Thaum muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom txog, muab xav los mas tsis tsim nyog li. Vwj Loov Thaij thiaj li hais tias, Xib fwb, txhob xav li ntawd ko. Koj txoj kev zoo uas koj tau tsim nyob rau hauv lub nroog lub zos Pam Tsab, cov pej xeem huab hwm nyob rau hauv yuav nco koj lub txiaj ntsig mus lawm ntau txheej ntau tis. Txawm hais tias lub cev ntaj ntsug yuav laus thiab 120 xyoo lawm los lub koob npe yeej tsis tuag tsis ploj hauv cov pej xeem lub siab ntsws mus. Ntawd thiaj li yog txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis li luag hais. Thaum no Vwj Loov Thaij thiab Zeej Yim nrog rau Kav Tsawb lawv thiaj li sib sib ntsia. Lawv peb leeg peb lub siab yeej xav tib yam nkaus, ces lawv sawv daws thiaj li txhos caug thiab hawm zoj rau xib hwb Vam Muas. Lawv peb leeg thiaj li tsa ncauj hais thov hais tias, Xib fwb, Thov koj lees txais peb ua koj cov thwj tim thiab. Thaum no xib hwb Vam Muas thiaj li hais tias, cov me nyuam, nej ua dab tsi li ntawm ko, cia li sawv, txawm li cas los kuv yuav tsis txais thwj tim lawm. Vwj Loov Thaij thiaj li thov kiag thiab hais tias, xib fwb, txawm li cas los thov koj txais peb. Txawm hais tias koj yuav tsis xav txog dab tsi los tau koj xav hais tias cia peb khaws koj cov txuj coj mus siv tsis txog kev zoo pab cov niam txiv laj mej pej xeem rau lawm yav tom ntej xwb. Tus xib fwb Vam Muas thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, cov me nyuam, tej zaum kuv yuav tsis lees txais yuav ib tug thwj tim qhov twg ntxiv li lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, xib fwb, tsuas muaj cov xib fwb tus twg los yeej ntshaw kom muaj thwj tim coob thiab nthuav dav nws cov txuj xwb. Vim li cas koj thiaj li tsis kam qhia thiab lees txais peb ua koj cov mej zeeg mas xib fwb? Thaum no tus xib fwb thiaj li hais tias, kuv lub siab tsis nyob nrog kuv cov txuj. Kuv tej txuj muab zais thiab muab npog tseg los tau ntau xyoo, twb tsis tau siv li lawm. Tam sim no kuv twb muaj hnub nyoog laus heev lawm. Txij yav no tod kuv xav nyob so thiab taug kev mus kom thoob txhua txhia qhov chaw, kom pom ntiaj nrag qaum pes dav, pom ntiaj nrag hauv pes kom txhua. Ua ntej thaum kuv yuav rov qab los tuag thiab nrog kuv tsev neeg nyob ua ib ke lawm xwb. Thaum no lawv peb leeg thiaj li ua lub ntsej muag ntshau ntsho thiab zog ntaug nphaws. Zeej Yim thiaj li hais tias, xib fwb, yog hais tias koj tsis kam qhia peb, yog li thov koj pab qhia rau peb seb peb ho yuav mus nrhiav kawm cov txuj ko qhov twg thiaj li yuav tau. Tus xib fwb ntawd thiaj li hais tias, cov txuj no kuv yeej xav hais tias kuv yog tus uas ntaus tau zoo thiab tshaj li dua ntais lawm xwb. Tiam sis tseem muaj ib tug neeg uas muaj txuj siab tshaj kuv lawm thiab. Nws haj tseem ntaus tau cov nrig lawj xeeb no tau npliaj thiab tau zoo tshaj kuv. Yog yuav muab kuv piv rau nws ces zoo ib yam li ib tawg tsau thiab cov kab taws tsau xwb. Yog hais tias muaj txoj hmoo, nws tseem muaj txoj sia nyob los sis yog nej mus nrhiav tau nws, yuav yog ib txoj hmoov zoo kawg nkaus rau nej li. Zeej Yim thiaj li nug hais tias, xib fwb, nws yog leej twg thiab npe hu li cas? Thov koj qhia rau peb puas yuav tau thiab. Thaum no tus xib fwb nws thiaj li rov qab ev tes zog thiab plhws pliaj ntu tig hlo rau puag nram qab hav. Nws thiaj li seev zoj hais tias, tau ntau lub xyoo dhau los lawm, thaum ntawd kuv tseem hluas heev. Hnub ntawd kuv sawv kev tuaj mus ua lag luam, ces thaum kuv tuaj txog tom tog kev xwb, ua ciav kuv txawm tuaj dhau kev tuaj ntsib ob tug hluas. Tus ua ntej hnav khaub ncaws zoo zog ntxim yog ib co neeg tseem ceeb, tus ua qab hnav khaub ncaws dog dig, tiam sis kuj cob xub ntxiag. Peb sib dhau kev, peb txawm sib hu sib noog me ntsis xwb, kuv saib ua ciav tus ua ntej sab tes los ob peb tee ntshav, kuv kuj tsis ntaus nqi li cas. Ua ciav kuv nyuam qhuav dhau kev kiag los rau tom ntej no xwb, kuv mam li saib zoj cas pom ob niam txiv tuag nrov puv cia. Ob niam txiv ntawd yog cov neeg nyob hauv peb zos xwb, tej nyiaj txiag uas nkawd mus ua lag luam los raug txeeb tag. Ob tug hluas pov tab ntawd los ev ob nra hnyav ncawv thiab. Kuv thiaj xav zoj hais tias yuav tsum yog ob tug no xwb, kuv thiaj li muab kiag kuv lub kawm tso plhuav cia, vim txoj kev mob siab hais tias peb yog cov neeg sib paub tib yam, cas ob niam txiv no yuav raug neeg phem muab tua tuag pov ntug kev zoo li no. Ces kuv thiaj li raws qab los txog ntua tom no, kuv txawm cheem zoj ob tug hluas ntawd nres zog. Kuv thau hlo ntaj tam sim, ces tus hluas lawv qab thiaj li thau hlo ntaj thiab. Kuv tsis hais dab tsi ntau li ntag, kuv saib kiag, ua ciav tus hluas ntawd rab ntaj tseem lo ntshav tsis tsawv. Kuv xav zoj hais tias yuav tsum yog nkawd xwb. Thaum no kuv haj yam mob siab ceev, kuv thiaj li ya ntxiag tom no mus nrog tus hluas ntawd sib thav ntaj tsis muaj pes tsawg ntaj, tab tom yuav los muab nws tua tau. Tiam sis mas tus ua ntej ntawd ho los cheem zog, nws tib npuaj ua nws kuv rab ntaj poob nthav, ces nws txawm tib ntsawj teg ua rau kuv thaub ncho zaus ntua. Nws txawm hais rau kuv hais tias, tij laug, yog muaj dab tsi cas koj tsis ua zoo hais xwb? Kuv txawm hais tias, yog li thaum nej muab ob niam txiv ntawd tua nej ho puas yuav ua zoo hais? Kuv tsis xav nrog neb ob tug ntawm ko tham lawm. Cov tub sab zoo li ntawm ko twb raug kuv tua coob leej lawm. Kuv txawm sawv tsees thiab nqus zaws kuv lub nrig lawj xeeb. Kuv tib lawb kuv lub nrig lawj xeeb nram no tuaj mus, tiam sis tus hluas ntawd ib nyuag qaij dhau plaws rov voog xwb tsis chwv dab tsi. Kuv txawm ntaus tsuag tsuag ob peb nrig tuaj mus, nws rho nws lub xib teg ntsawj ua nws tawg nrov pij poog qab kev qaum kev xwb. Nws thiaj li nthe zoj rau kuv hais tias kom kuv cia li tsum, yog kuv tsis tsum nws ua tuaj kuv yuav sab. Chim kuv siab heev, kuv thiaj li xav zoj hais tias nyuag tub sab no txeeb luag teej luag tug, yam kev yam ncua xwb tseem muaj plhus hais li no thiab. Kuv thiaj li sawv tsees, kuv siv tag nrho kuv lub zog ob ntsawj teg nrig lawj xeeb nrig cua tuaj mus. Tiam sis xav tsis txog hais tias tus hluas ntawd tuaj yeem tuav tau kuv cov txuj, nws thiaj li ntsawj rov qab tuaj mus nrov toob rau ntawm kuv ob sab, cov pa lug ua ciav tos kuv nco nws twb ya ntxiag nrad tuaj, rho nws lub nrig qhuav tib nrig rau ntawm kuv hauv siab, nrov toog ua nws kuv txiaj loo deb nkaus peb dag nrov zawg xwb, ua rau kuv ua pa tsis nto tag nrho. Kuv nyuam qhuav phoj phoj tsa tau taub hau los ntsia nws xwb, nws twb nqus zaws nws lub nrig lawj xeeb nrad tuaj mus. Nws tib nrig tuaj mus kuv xav hais tias zaum no ntshe kuv tuag kiag no, ntshe taub hau yuav ntsoog tas. Ua ciav tuaj mus nrov poob lub pob zeb ntawm kuv ib sab ces tawg ntsoog mos nyoos, ncho pa au niab. Thaum cov pa ntshiab zog xwb nws thiaj li rub zog kuv sawv tsees thiab. Thaum no ua rau kuv yoob tag, xav tsis txog hais tias tseem tshuav cov neeg ntaus nrig lawj xeeb tau tshaj li tag npaum li no. Nws thiaj li mas hais rau kuv hais tias, tij laug, kuv xav hais tias tej zaum koj to taub yuam kev lawm, wb tuaj dhau kev tib yam koj xwb thiab. Tiam sis tsis yog wb neeg wb tsis paub, yuav kom wb ev rov qab los mus tom zos los wb tsis paub hais tias nws tog zos nyob rau qhov twg. Vim li cas koj thiaj li xav hais tias wb ob tug ntawm no yog neeg phem? Thaum no kuv thiaj li mam ib nyuag siab txias zog, peb mam li sib tham. Nkawd thiaj li hais tias nkawd tuaj dhau kev, pom peb tug tub sab tab tom sawb sim zoj zeeg muab ob niam txiv ntawd tshawb vim rau qhov lawv muab tua tuag tas. Nkawd tuaj pom ces nkawd thiaj li pab muab cov tub sab ntawd caum tua, tua tau ob tug ho ib tug khiav dim lawm. Kuv thiaj li mam nug qhov tseeb hais tias nkawd yog leej twg. Tus hluas uas hnav khaub ncaws tsoos tsho dog dig xwb nws thiaj li teb rau kuv hais tias, xav hais tias koj yog ib tug neeg zoo, txiv huab tais thiaj li tsis nrhiav teeb meem rau koj. Koj puas paub hais tias tus ntawd nws yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm no los? Thaum kuv hnov dheev hais tias yog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm ua rau kuv poob siab nthav. Kuv thiaj li mam paub hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwm yog ib tug uas ntaus nrig lawj xeeb tau muaj zog thiab muaj ceem kawg nkaus, muaj txoj hmoo kawg nkaus uas kuv tau ntsib txiv huab tais Maum Nyaj Lwm nyob rau zaum ntawd. Hnov xov hais tias txiv huab tais tseem tsis tau tuag, tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias txiv huab tais mus rau qhov twg li lawm. Yog hais tias nej cov me nyuam xav paub xav kawm xav txawj, muaj txoj kev npau suav txoj kev ntshaw li ntawd, kuv ntseeg hais tias ib hnub twg nej yuav tsum nrhiav tau tus xib fwb ua haum nej siab xwb, thiab yog muaj txoj hmoo los tej zaum nej yuav nrhiav tau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm, nyaj nws yuav kam qhia nej. Vim txiv huab tais Maum Nyaj Lwm yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab siab zoo kawg nkaus. Thaum hnov dheev li no, Kav Tsawb thiaj li hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwm ces, tab sis tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li pom nkaus rau Kav Tsawb qhov ncauj thiab hais rau Kav Tsawb hais tias, txiv huab tais Maum Nyaj Lwm, xyov tsam no nws nyob li cas lawm, tsis muaj leej twg paub li, xyov yuav mus nrhiav qhov twg, thiab peb twb tsis tau paub nws dua li, xyov peb yuav mus nrhiav nws li cas. Kav Tsawb thiaj li mam li ntsiag zog. Thaum no tus xib fwb laus thiaj li hais tias, txawm li cas los kuv tsuas pab tau nej li no xwb. Mus lawm tom ntej nej yuav tsum tau ua zoo saib thiab cov hluas. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu uas yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.